шен Ӏилма Ӏама ларлур ву иза. Ӏеламнехан къовсаме долчу белхаш юкъа ца лаьцна. أو بين الناس مطلقا, я вуьшта Ӏеламнехан дацахь, вуьшта في العقليات والسمعيات, фикъхӀангахь, Ӏакъидатангахь къийсаме долу белхаш дуй. ХӀокху хьокъехь иштта аьлларш бу, вуьшта аьлларш бу, хӀокху хьокъехь иштта хӀокхул аццул хьежам бу, хӀокху хьокъехь аццул, хӀокхул Ӏеламнехан дош ду бохуш йолу и къоргенаш юкъа, цу юкъе гӀертар вац иза волуш я дӀа бах. ХӀунда, فإنه يحير الذهن, цо хьере во цо бакъо, ويدهش العقل, хьан эс дӀахьо цо. بل يتقن أولا كتابا واحدا في فن واحد. Цундела дуьххьара цкъа цхьана Ӏилмангахь, масала, Ӏакъидат хуьлу иза, фикъхӀ хуьлу иза, цу цхьана Ӏилмангахьа цхьа жайна дуй, иза дика кхеташ чекхдоккхур цо. Цо хӀокху Ӏилмангахь хӀокху жайно хӀун боху, шен бух хӀоттор бу цо. Ӏилма ца гицарний? أو كتبا في فنون, я дуккха жайнаш дохийла цо цхьана Ӏилмангахь чекх. Амма цкъа шен бух хӀоттийна боцуша, до даккхий хӀуманаш тӀе дӀакхийдар вац иза боху. Цундела цкъа дуьххьара дика кхеташа, шен цхьацца жайна чекхдоккхур ду цо хӀора Ӏилмангахь. إن كان يحتمل ذلك, иштта дуккха а элира цо, хьанал дуккха а даккха хӀора Ӏилмангахь. Нагахь ницкъ кхачахь, боху цо, على طريقة واحدة يرتضيها له شيخه, амма и муха хила деза, и шен шайх реза волчу агӀор, цу некъаца дан деза хьуна и яхь беш болу болх, цу кепара бан беза хьуна боху. Ӏакъидат бахьана шен шайхаца цхьа жайна чекх а даьккхина, юха кхин цу юкъе кхийда мегадий цо? Цо бух хӀоттийна цо, да. Цхьана жайница? Бух боху ду ша долу хӀума хьуна ма-дарра довза деза боху дац, амма коьрта долу хӀуманаш хӀума мича бух тӀера ду. Цхьа тила ца вала? ХӀа, уьш тила ца вала дац иза, хьо хьере ца хила. Иза цунах муха кхийда, хьере? Хьере хьуна схема ю ша юьлуш йолу, схема. Иза вай Ӏакъидатанга, масала, вай дуьхьал чекхдаьккхина жайни чохь схема йиллина. Схема хӀун ю вай? Ӏакъидат ю. Ӏакъидатана маса дакъа ду? Маса бух бу? Ялх бух бу. ХӀун бу уьш? Ийманан ялх рукн ю-кх уьш. Иза Ӏакъидат аьлла дӀаяздича, ялх сиз хьакхайкхахь цуьнан. АллахӀ, теша, малайкаш дӀахӀоттаяхь. ХӀара бух бу цу Ӏакъидатан. ХӀинца АллахӀах тешар юкъа хӀун доьду, малайках тешар юкъа хӀун доьду, жайнашах тешар, къематдийнах тешар, къематдийнах, Делан кхелах тешар. И бохуш церах коьрта долу белхаш Ӏамийна ахь. ХӀинца муьлхха доьжна долчу хаттарехьа, хьан автоматом коьрто болх бо, и хӀума мича юкъа доьдуш ду. ТӀаккха хьуна иза кего, и талла, хьайн ша дӀаволла цунца. Амма хьуна хӀара хууш а доцуша, хьо Ӏакъидат, масала, хьалаьцна, цхьа Ӏакъидат бохучу тӀехьа, дех дӀавахвелла хьо Ӏакъидат иштта еш, важа еш, Ӏакъидат бес-бесар и дерриге кегош. Юха тӀаккха аса ван веана, цхьа бӀаьдарца дӀадаьллачу хенахьа, Ӏакъидатана ялх бух бу алахь, ва хӀинццалц дийцинарг хӀун дара тӀаккха? И тхов бара хӀинццалц бийцинарг. Хьо мичахь хӀума ца хьуна? Хьуна Ӏакъидат ялх бух, хӀинца АллахӀах тешар хьалхара бух, цунах юкъа цхьаъ, шиъ, пхиъ. Малайках тешар пхиъ, ялх, ворхӀ. Вукхунах тешар, охьадилча, хӀинца хьан схема хӀоьттина, и схема ю хьан, и коьрта чу йижина. ХӀинца хьан кхидӀа хьуна арахь хезар дерг, дарсе ладугӀуш хенахь, рузбанехь, цхьаммо дуьйцуш хенахь, айхьа цхьаъ книжка йоьшуш хенахь, хьан автоматом коьрто ша болх бо цхьа хӀума хаза ма хезнехь, ширках хуьлийла иза, Дела цхьаъ варах, малайках, жиннах, кхидолчух хуьлийла иза, автоматом хьан а схема тӀе дӀагойту хьо. Хьан эс ду, и ша схема тӀе дӀадуьйту. Мича юкъара хӀун ду кхуза дуьйцуш дерг. Хьо кхеташ ву, хӀара мича тӀера схьа къамел ду, мича юкъа доьдуш долу хӀума ду, муьлхачу бух тӀера ду. Хьуна хила тарло, ша долу хӀума хьуна нийса дуста ца хууш хила тарло, хьо гӀалат вийла мега цу тӀехь, вийла мега цхьа жайна дешна хьо дерриге нийса хила аьлла дац. Амма хьан цхьа юкъара барам схьалаьцча, кхетам болуш бу цу хьокъехь. Хьо нагахь дехьа сехьа кхоссаш гӀалат вала там бу, амма бух болуш бу хьоьгахь, иштта схема ю, цу юкъара ду я шоккха хила деза моттар, хӀунда делахь и цига долуш хӀокхахь хила ма дац, хуьлуш хуьлу цу тайпа-тайпа. Амма схема йолуш ю хьоьгахь. Иштта и бух хӀоттийначул тӀаьхьа тӀаккха йо и къоргаш, цо хӀора хӀуманах лаьцна дӀадеха дийца. ХӀинца вуьшта аьлча, вай и ялхе бух тӀехь болуш цхьа жайна деш чекхдаьккхи, а вуьшта а цхьана бухах лаьцна ма ду шен яздан, масала, жайнаш. А цхьа бухах лаьцна вай цхьа жайна долийнехьарий, хӀинца ахь чекхдаьхна, цхьа бух бен хир дацара. Хьуна тавхьид аьлча, масала, Ӏакъидат аьлча, йовзуш дерг иза ду. ТӀаккха хьуна ас Ӏакъидат бух хӀун бу аьлча, хьан дала жоп а дац. Кхетий, ас хьуна къовсамаш бийцинехьара, дуьххьара, а цхьаннах лаьцна со цуьнга дӀа чу ваханехьара, хьуна и цхьа бух, масала, АллахӀ тешар ширках дерг дуьйцу вай, я Делан кхелах дерг дуьйцу вай, я къематдийнах дерг дуьйцу вай аьлла, ас чу вахана дийцинехьарий, хьо Ӏакъидатах хьан дан къамел хир ду, хьуна девзаш хӀуманаш а хир ду, амма хьо кхеташ вац, хьан цхьа схема а яц. Хьо мича бух тӀера дуьйцу ца а бу, Ӏакъидатан бахаш дийца аьлча, хьан ала хӀума дац, хьуна иштта хӀума дуй я ца хаьа и дерриге дӀа. Цундела и цкъа волалуш шех ца кегайо и къоргенаш. ТӀогӀол цкъа чекхволу, цунах дика кхета а кхеташ, дика кхета а кхеташ кхо, эли кхо кхузахь, бал юткъину аввалан китабан вахьидан, дика юткъин, иткъан яра, цхьа гуттар дика тӀечӀагӀдар и хӀума, дика къовлар и хӀума. Иштта чекхдоккхур ду, я чекхдоккхуш долу жайна боху хӀинца вай дарсехь деш дерг, я хуьлуш вай хьалха хилларг, ширк хуьлийла иза, я тавхьид агӀор хуьлийла иза, я фикъхан агӀор хуьлийла иза, башхалла яц. Иштта цхьа хӀума ду, а хӀунда ду иза? ХӀунда хуьлуш ду иза, мегаш дац, ширк далахьа, ширк ду, Дела воцчунна кхайкхар ширк ду, аьлча ца тоьа. ХӀунда хилла цунах ширк? Кочахь жайна леладар ширк ду, аьлча ца тоьа. ХӀунда хуьлуш ду цунах ширк? ХӀун бахьана ду? Мича тӀера хилла иза? Хьо цунах ца кхетахьа, хьуна тавхьид ца йоьцу. Хьо царна цу хӀуманашна хьан дала жоп дацахьа, ахьа и кхо юьйцур иткъан ца йина. ХӀунда аьлча хьуна уьш ширк дуй хаьара, масала, тахана дарсехь вай дийцича, масала, кочахь жайна леладар ширк ду бахахьа, и девзи хьуна, амма хӀунда ду хьо кхетта вацахьа, ас кхана коча тӀулг олу. ТӀаккха дуй и ширк? ХӀинца хӀун ду ахь? ТӀаккха ца хаьа олу. ТӀаккха хьуна ца хаьа и ширк ду я и хӀун ду. Дийцинарг жайна ма ду, а тӀулга, тӀаккха я ас деши уллу коча, тӀаккха я сахьт уллу ас. Цигахь миллионашкахь хӀума хила йиш ма ю, бес-бесара коча уллур. Но ширк хӀунда хилла кхетахь, тӀаккха хаьа хьуна, цунах ширк маца хуьлу, маца ца хуьлу цунах ширк. Я, масала, ас Делан цӀе уллу коча, тӀаккха ширк дуй иза? Ширк ду. Ширк ду. ТӀаккха тӀехь Делан цӀераш йолуша суьрханаш хуьлу-кх, уьш коча оьхкий. ХӀинца хӀун хуьлу? Делан цӀераш вала ширк. Ах, цу хӀу Ӏалашо ю? Масала, хӀан ухкан? Делан цӀе. А? Делан цӀе коча аьлла ширк ду. А, да, цу хӀу хӀаман уьйлан аьлла. ХӀу хӀаман, хӀу хӀаман. Хьо кхетар иза ду. Хьо кхетар и ду. Со цундела вукху тӀе вогӀуш ма варий. ТӀаккха суьрханаш ма леладо кочахь, ширк деш ву иза тӀаккха. Коча суьрханаш. Вац. Мегаш дац, уьш Делан цӀе олар, уьш ширк дац иза. Ширк дац? Теша, ширк ду иза, цо цхьаъ дийр ду аьлла далахь. А кечлуш олуш ма ю, масала, божа стагана кочахь суьрханаш иза нийса дац, зударех тарвалар ду кочахь, суьрха далахь, я кхин муьлхха хӀума кочахь лелар. Амма зударий, масала, шайн хазаллина аьлла коча уллу цо тӀехь АллахӀ цӀе йолуш. ХӀун цунаха цхьа пайда хуьлу, цхьа дика ду иза, цхьанна ларво аьлла лелош ю цо иза. Я шен хазаллина оьллина ю цо иза. Цунах доьзна ма ду. Цо вукху агӀор делахь, ширк хуьлу вукху агӀор делахь. Цундела хьо цунаха и ширк ду аьлла, хьо тӀехваьллехьа, хьо цунах кхетта вац. Ткъа цундела хьуна цхьа кхин хӀума нисделлехьа, хьан корта хьовса. И ширк ду я дац, цу юкъа доьду иза, ца доьду иза. А хьо цунаха, кочахь жайна леладар ширк ду, а хӀунда? Я хӀунда хиъна хьуна, муха хили цунах ширк хиъна хьуна. ТӀаккха хьуна кхидӀа, и коча мел уллуш йолчу хӀуманна хьо хьан дала жоп ду. КхидӀа хьан цхьана хӀума хетта ца деза. КхидӀа хьо кийча ву. Коча олла хӀума уллар хаттар хьо кхехьа, хьан даимана дала жоп ду, цу хьо кхехьа, хьуна цхьа а хьан корта хьовзур бац цкъа а. Кхетий, иштта и иткъан ян езаш ю, цу хӀуманах кхета везаш ву. Цу хӀуманах кхета везаш ву, тӀехула чекхвала везаш ву, жайнахь баккха иза. Я хӀара хӀума ширк ду, хӀара и кхин ду, бохуш, тӀехула чекхвала йиш яц. Цу хӀуманаха, цу хӀора хӀуманаха хьарам ду, я кхин ду, хьанал ду, ширк ду, тавхьид ду, иштта дӀадеха башхалла яц. Цу хӀуманашкахь и муха хилла цунах, хӀунда ду иза, муха хилла цунах, далил хӀун ду, тӀаккха къовсам балахь, вукху агӀор далош долчу далилан дала жоп хӀун ду, хьо цу кепара чекхваьллачул тӀаьхьа, цхьана жайнаца хьо чекхваьллачул тӀаьхьа, юкъара барамехь схема кхоллаелла хьан коьрта чохь, хӀинца тӀаккха кхидӀа муьлхха хӀума, хьуна цхьана кхечу кхетамехь волчо схьавеана, хьо кегавалур вац цуьнга, я кхидӀа кӀорге кего хьуна а кхераме дац, кхидӀа цу юкъа хаттар схьалаций, хьайн мала кӀорге гӀо, хӀунда аьлча хьуна хаьа хьо муьлха неӀ йогӀу чу вахана. Хьо тила ца ло метте неӀ юхаваха, хьо малайкашах аьлла чу ваханий, хьо цига шул дӀа кӀорге дӀа чу ву къематдин кхин дерг цига, хӀокхахь хир долу малайкаш, церан цӀераш дерг, тӀаккха церан хьо къаьмнаш дерг доцург иштта дӀадеха, дӀа чу гӀо. Муьлхачу хенахь хьо юхаваха, хьо Ӏакъидатана ялх баххах шолгӀа бух чохь вара хьо, хӀинца кху чуьра тоуьйту ас, дехьа чу волу со кхоалгӀа бух, элчанчий чу воьду со, цигахь хӀун ду хьожу со. Хьо схема ю хьоьгахь. И ду, а цунаха цхьа схьалаций, цунаха дика кхетар бохуш дерг. Иза чӀогӀа коьрта дерг а ду. Иза хьуна атта хуьлуш доцуш дерг а ду. Хьуна атта хуьлуш доцуш дерг а ду, дарсехь, я дарс хьоьхучу хенахь, я дарсехь ладугӀучу хенахь, иштта хӀара хӀума ширк ду, хӀара хӀума бидӀат ду, хӀара хӀума кхин ду, тӀогӀул чекхвалар хуьлу. Цу хӀора хӀуманаха хьуна и кхетош, хьуна и охьадуьллуш, хӀара бидӀат далахь, я и ширк бахахь, я и кхидерг далахь, и тавхьид далахь, и хӀунда хилла, муха хилла, далил хӀун ду цуьнан, мишта эр ду иза, и агӀонаш ю уьш билгалъяхар, цуьрарраха хьуна кхетавара, иза ца хуьлу хьуна муьлха-муьлха дарсехь я хьайна-хьайна дарсехь, цундела иза коьрта ду. Цу кепара ахь чекхдаккхар, ахь доккхуш долу жайна, хӀинца хьо гӀоьш долу цхьаъ жайна и бохуш, и кӀезиг хеташ бохуш ду, ахь цу кепара чекхдаккхаш, и цхьа жайна а кхачо ю. Кхачо ю бохург ду, дерриге Ӏилман кхачо яц иза, хьуна кхидӀа кхерам ца хила кхачо ю-кх иза. Иштта хӀума кхидӀа хьо кӀорге ваха, кхидӀа хьуна цу хьокъехь болу къовсамаш кего, хьуна кхидӀа цу хаттарехь хьуна кхерам бац. КхидӀа цхьаммо хьо я хьо кего, хьо тилво, хьуна кхерам бац цу хаттарехь. Ахь цу кепара цхьа жайна шен даккха дезаш долу цхьа жайна чекхдаьккхинчул тӀаьхьа. Иштта сиха ма ца даккхало иза, Ӏамач, хӀорса. А муха даккха хьаьжжина? ГӀуллакх сиха даккхало, им цкъа вахийна даккхало и чекх. Шайхицани? Даккхало дера. Вай санна иштта дӀасабевлла ма бац. Вай санна чувоьллуш ма бац, бац. А дийнашкахь даьккхича иштта дац. Иштта бес-бесар, иштта доьлхуша, ца доьлхуша меттигаш хуьлу, цундела боху, массанхьа а ца хуьлу кхунна уьш. Доьлхуш ерг а хуьлу, ца доьлхуш ерг а хуьлу. Вай санна чекхдаккха. Цхьана дийнахь масала чекхдаьккхича, тӀаккха муха хӀума ду иза? А? Цхьана дийнахь чекхдаьккхича, муха хӀума ду иза? Цхьана дийнахь даьккхина санна, ну. Иштта кийча хӀума бац, бац. Бац, цхьана дийнахь чекхдаьккхина. Ша и схема Ӏемар ма ю, хӀунда дац? Цхьана дийнахь и? ХӀунда ца Ӏем шас муха бац, кхийтта, ялх бух буй кхийтар гӀо. Ну, ялх. ХӀора бухана чохь цхьа кхин хӀума дуй хаьа хьуна, ткъа масала, хӀинца цхьаммо хьоьга пайхамарах лаьцна дуьйцу хьуна, хӀинца цунна доӀа дан йиш ю, хӀара дан йиш ю аьлча, забар, АллахӀ тешар ю хьуна. Декъа и схема йовзар аьлча, сурт даьккхина схема. И кхийтар ю хьуна. Вуьшта цу чохь хьуна дуьхьал Ӏитталуш дерш, масала, хӀинца вай хьалаьцча дийцина долу жайнах лаьцча. Жайн ширк дуй ма хуур ду, амма кего. Иза цхьана дийнахь хьо, оцу, и цхьа хӀума а тӀулг дац хьуна цхьана дийнахь. Ширк муха хилла, тӀаккха кхидолчо вай АллахӀ Делан цӀе кхин коча ваьлла, ширк хуьлу ца хуьлу, иштта дӀа, цу кепара долу кегадар дуй, и хӀума иза далур дац хьоьга хьала вахьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира цо: «على طريقة واحدة», иштта хӀора Ӏилмангахь цхьа жайна чекхдаккха, боху, хӀара вай дан гӀерташ дерг а ду-кх вай дуккхаза хьехийна долу. Фикъхьангахь хуьлу-кх вай, масала, Дала дар юха-юха. Цхьана хенахь чӀогӀа самукъане дара вайна иза, хӀинца кхин оццул самукъане дац-кх вайна иза. Цхьа дукха оьшуш уьш агӀонаш, хӀуманаш ца нислон дела. Амма цунах масийтаза дийцина вай, Цунах коьрта дерг хьуна хӀун ду, иштта долу хӀуманаш хьайн нисделча, дахарехь цкъа бен ца нисло, хьайн нисделча, хӀан динехь шен цхьа мах хадийна, динехь хатта а дезаш, я суна тӀекхиа а дезаш хӀума ду хӀара-м аьлла, хьан лергачухула чекхдаьлла-кх, хьан коьртачухула чекхдаьлла-кх и вална. Динера хӀума ду хӀара-м фирма бохуш ерг, фирма да масийтта декъе хилар, хьуна дага а ца догӀу цу хьокъехь цхьа хӀума, амма дарий хаьа хьуна иштта хӀума. ТӀаккха хьайна цхьаъ нис ма деллехь, хӀан, хатта деза хӀара. Олий, воьду-кх хьо. Вуьшта хийла хӀума тӀех ма долу, хьарамче хьо чу ма воьду, суна и хатта дезий ма ца хаьара, олий. Ца хуьлу цу тайпа. Дукха хуьлу, дукха. Цундела иштта чу гӀур вац хьо цунах тӀехваьлча. Цхьа агӀо. ШолгӀа агӀо аьлча, и цу Ӏилман юкъара, хӀора Ӏилмангахь доллуш дерг цу юкъахь цхьа юкъара барамехь сурт кхолладала, цу юкъахь хӀун ду, хӀокхо хӀун дуьйцу, хӀокхахь хӀун дуьйцу, девза-кх хьуна и хӀума. Масала, иза вай тохара а ма-аллара, масала, гӀиллакхашах вай хӀара жайна дешале бари хьан кхетам, вай гӀиллакхаш хила дезий, дика дуй, шадерриге довзахь а, амма динехь оцу кепара церан бохуш ду, оцу кепара Ӏеламнаха уьш дуьйцуш ду аьлла хетарий хьуна уьш, вай хӀара жайна дешале? Амма хӀинца хӀокхул тӀаьхьа, кху тӀехь вай дийцина доцуш долу гӀиллакх нисделча, хьан дала жоп а ду, хьан дала къамел а ду. ГӀиллакхаша нийсса цхьана хӀуманах лаьцна ца хилахь а, гӀиллакхаша ша юкъара барамехь схьалаьцча, хӀара динехь мегаш ду, хила дезаш ду, иза иштта, иштта бохуш тӀера схьаэцна ду, иза Ӏеламнаха дуьйцуш ду, хьоьхуш ду, жайнаш чу яздеш ду, аьлла хьан стага, цхьа Ӏаш доцург дуьйцуш валахь, дӀасацавалла хӀума хьоьгахь болуш бу цуьнан дуьхьал нийсо билгалъяккха гӀирс хьоьгахь болуш бу. Иштта цундела цу хӀора Ӏилмангахь вай тохара ма-аллара, цхьацца жайна чекхдаккхар, иза чӀогӀа коьрта ду. ТӀаккха, я хьайн лаахь кхин дуккха а дохийла ахь боху, хӀора Ӏилмангахь. Цхьацца лаххара барам бу, амма кхин дуккха а дохийла ахь хьайн лаахь. Хьайн ницкъ кхачахь кхин дуккха даха, хӀора Ӏилмангахь дуккха жайнаш чекхдаха, хьайн ницкъ кхачахь дора ахь иза, делахь и дуккха чекхдохуш делахь муха хила дезаш ду, я и цхьаъ доккхуш делахь, على طريقة واحدة يرتضيها له شيخه, хьайн шайх реза волчу некъаца хила дезаш ду хьуна иза боху. ХӀара чӀогӀа коьрта дерг ду. ЧӀогӀа коьрта хӀунда ду аьлча, и доьшуш долу жайна, сан хӀинца цхьаьна хуьлу, сайн деша лерина долу жайна шайхеца дагаволуш. Дийши. Жайна, сайн доьшуш долу жайна. ХӀара жайна деша воллу со, олу. Суна хӀинца а хуьлу хийла шайхо олуш, ца оьшу и деша олуш. Цуьнан меттана, со, масала, фикъхьангахь ас жайна аьллехь, Ӏакъидатангахь ас жайна аьллехь, цо ца оьшу и деша, цул хӀара деша олу, со кхин жайна билгалдоккхуш, хӀара жайна деша. Ца ийшаг, хьан эрна хан ма яя, кху до цунна, муха ду? Хан ца, муьлххачуьнца хилла. ХӀинца и хан ю я яц, и деша, деша, ца кхаьчча, ца кхаьчча иштта боху ду иза. Аха. И ас кхузахь аса хьоьгара ма заметил, вовшара шарахь и гайка дакъо, дакъо, дакъо. Иштта хила дезаш ду иза. И хӀунда аьлча, и жайна дийцарца муьлхха хӀума вай тохара дукха дийцира, дуьйцуш лаьтта, книжка йоьшуш хилар муьлххачу агӀора, йоьшуш хӀума хӀоранна а хила езаш хилар бохуш. Дех, я дуккхаза дийцина-кх вай. Делахь и хӀума йоьшучу хенахь цу юкъахь лардан дезаш шен хӀуманаш ду. И шен хӀуманаш хӀун ду? Масала, хӀокхахь цхьа жайна ду, ахь ешархьама аьлла, масала, книжка хуьлу иза, ахь ешархьама аьлла, и йоьшуш ялахь, хӀокхахь кхин жайна ду, масала, хӀокхул жима а долуш. ХӀара жайна ду со деша гӀерташ дерг. Амма кхул жима а долуш хӀара жайна ду. ТӀаккха хӀокху дерригенах чекхваьлла волчунна, цуьнан хаьа, хӀара кхин ахь деша а ца оьшу, хӀара дешчахьана, хӀокху чохь дерг а хӀокхо хьуна хьалур дуй. ТӀаккха ахь шина тӀехь эрна хьоьга хан ца йоуьйтуш, цо хьуна и хан яц йо. Хетий хьо, ахь эрна хьоьгур долу къа хьуна юкъара дӀадоккху цо, хӀара хьуна ца оьшу, хӀара хьуна хууш ду, хӀара хьана хӀокхо кхачо йийр ю, хӀокхо дуьйцур ду хьуна, кхин дика чӀагӀур. дуьйцу. ХӀокхо дукха деха дахдина, ца оьшуш кепара дахдина дуьйцу хӀокхо. ХӀокхо хьуна доцца схьаолу, амма цо дуьйцург, цо лур долу Ӏилма ду хьуна хӀокхо луш дерг, хӀара дешчахьана кхачо ю хьуна. А хьо хӀун дан гӀерташ вара, хьо хӀара а, хӀара а деша гӀерташ вара. ТӀаккха цо хьуна шиннах цхьаьна тӀе валий, хӀара цхьаъ бен ца оьшу хьуна. Сират жайна доьшуш ву со шайх Вахьидаца. Мисрехь волуш. Сират жайна доьшуш волуш хенахь цуьнан хьалха, хӀинца и мел коьрта хилар, я муха деш хилар и хӀума. Цхьа 200 агӀо, цхьа хетарехь иштта яра бохуш ву-кх со. Юха цуьнан хьалха яздина, до цхьа къахаш юкъара цхьа кхин оьшу ца оьшу хӀуманаш. Шайхо соьга 200 агӀо хӀун ю еша ца еша? И оьшу яцахь, тӀо чекхвала, хӀу. Цхьа чан ма дуккхал мега. Иштта лучам дахса, тӀаьхьа тӀе дийш дерг. 200. 100 теха ду-кх. Иза шайхо, иза Ӏаддитий, иштта хӀокхара дуьйна дӀадеша и жайна. ХӀокхуьнан со деша леррина долу жайна дуй, иза ца оьшу хьуна еша хӀокхара дуьйна дӀадеша иза. Олий. Аса ма ца лой, дӀайоьшу ву ша. Делахь хьуна и ца оьшуш долчу хӀуманна тӀехь хьоьга хан ца яйийта, тӀаккха и ца оьшуш долу жайни тӀехь хьо эрна хьеца ван, цо хьуна нийса некъ гой. ХӀокху дерригенал коьрта дерг хӀун ду? ХӀокху дерригенал коьрта дерг. Хьо цхьа бух хӀоттийна вацахь, цу Ӏилмангахьа, ахь муха-муха хӀуманаш ешахьа, цо хьан коьрта чохь йоккха бардак йийр ю. Йинаш гагина бовза а бевза. Вайн массарна бевзаш меттигаш а ю. Цхьаволчо хӀума ешар олу, ешар дуккха хӀумаш ешна цо, дуккха книжкаш ешна цо, масала. Ешар дика ду, шен агӀор дилча ца оьшу верг, хӀумма а еша, еша а цу тӀе ваккха везаш хӀума ду иза. Ну, цу тӀе ваьллачул тӀаьхьа, ешар тӀе ваьллачул тӀаьхьа, ешар цамгар цунна кхеттачул тӀаьхьа, тӀаккха чӀогӀа ларван везаш а ву иза. Цо хӀун а йоьший, цуьнан йоккха бардак хир ю. И хӀун а яц йоьшар. И хьалха тӀаьхьа ю ларъеш. Ахь, масала, хӀинца вай, масала, хӀинца вай дийцина долу. Ахь дуьххьара деша воллуш а Ӏакъидатангахь, я фикъхангахь, догӀу къовсамаш долу, догӀу цхьа доккха жайна, доккха жайна боху, и иштта доккха хила деза боху дац, жима жайна далахь а, цо и бес-бесара къийсамаш, и Ӏелимнех цу юкъахь долу и кегарш, уьш дуьйцуш жайна ахь дешахь а, цо хьуна зе дийр ду. Ахь бух хӀотто безаш ду, хӀара ду аьлла дӀаваха везаш ву хьо. Иштта ду хӀара хӀума аьлла дӀахоьцуш хила везаш ву хьо. Ахь цундела цо хоржу хьуна, цу шайхо хоржу хьан хьал девзаш волу, и оцу Ӏилманах чекхваьлла волу, цо билгалдоккху хьуна, хӀара агӀо, важа хьан хан йойу агӀо, шиъ агӀо ларъеш. ХӀара ма деша, хӀара деша цуьнан меттана, я хӀара Ӏаддита донаг деша, хӀокху тӀехь хан ма яй, ло де вала, иштта дӀавуьгу цо хьо. Цундела коьрта дара вай шолгӀа дуьйцуш дерг гуттар а кхераме долу хӀума ду. Иза цо хьуна беш болу кхерам вукху хӀума, вай хьалхара дийцинчу хӀума ханна бен ца йой хьан, ханна бен ца йой хьан, зе ца до хьуна, хӀара а дийшар, зе ца хуьлу хьуна, эрна хан яйар бен ца хуьлу. Амма шолгӀа дерг и ду кхераме дерг. Иза ахь йоьшуш ерг нийса ца ешахь, цо хьо нехан санна коьллаш юкъа вуьгу. Цо дукха коьллаш юкъа вуьгу, хьоьга и коьллаш текха а йойту. Ахь цхьана бес-бесара ешна, хьайна чугулбелла болу и берриге, и гӀурт а, и кегалло, мичахь хьал хӀун даккха деза, мичахь хӀун дийца деза, я и цхьа а хӀума доцуш, дӀакоьллаш текхо дезаш хуьлу хьан. Иза наха дуьйца, дуьйца, дуьйца. Дийца дуьйцу, чудилла-кх нахана, къуьйсу-кх нахана и чудилла, массо а агӀор. Дага тӀекхочу ши канал ду. Лерг, бӀаьрги. Хьан лергахула чудоьдург, хьан бӀаьрган гуш дерг а нийса ма-доддара дага тӀекхочуш ду. А дага тӀе кхачош долу хӀума иза чӀогӀа луьттуш хила дезаш ду, иза лардан дезаш ду, иза кхераме ду. Хьан бӀаьргана гинарг а, хьан лергана хезнарг а, иза цхьа хьайн некъах хьо шеконе воккхуш хӀума и далахь, иза хьуна га а гина я хаза а хезна тӀех долуш дац, иза цига лаьтташ ду. Иза цхьа шо даьлча а юханехьа карладаьлла, цо хьуна цхьа палба а мегаш ду. Цундела и хьан дага тӀе кхаьчна долчу хӀуманна ахь сихо ян дезаш ду цуьнан жоп лаха. Цуьнан жоп лаха, цуьнах йист яккха. ХӀара хӀума, масала, динах лаьцна цхьа шеко кхоллаелла хьан, цхьа хӀума хезна хьуна, хьан жоп дац цуьнан. ХӀа, суна палба буй хаьа иза аьлла, тӀехвала везаш вац, цуьнан жоп каро дезаш ду. Хуучуьнга хаьттина, цуьнан жоьпана цкъа тӀекхиа везаш ву хьо, и шеко хьайн даг чохь ма йита, цо зиргӀа дӀатосу. Ахьа хӀинца аьлла, къурд бина, ахьа чӀагӀдина, хьайниг тӀогӀал даьккхина Ӏаш ву хьо, амма важа шен болх беш бу, вукхо зиргӀа тосуш бу. И цуьнан орамаш тасабеллачул тӀаьхьа тӀаккха хьуна и дӀадаккха хала хир ду даг чуьра. Иштта ду и дерг, цу дагаца дерг, дагаца хоттаделларг лардан дезаш. Цундела и ахь йоьшург я ладугӀург цкъа хьайна хӀоттийна бух боцуш, ахь и бакъонаш лар ца йой, хьуна муьлххачу хенахь, хьайн дагахь доцучу хенахь кхераме а ду. ХӀинца дуккха хезаш долу вайна юкъахь, вай мотт буьйцучарна юкъахь, и динах арабийлар бохуш долу хӀуманаш хийлаза теллина хьаьжна-кх со и хӀума, и цу хьоле кхаьчнарг вуй цуьнга шега хоттуш, я цуьнан цуьрчаьрга, мишта яра, хӀун бух цуьнан кего волавелча, тӀекхочуш бу бух цхьаъ бу. Иза хӀун ду? И цхьа гӀуллакх мел доцу хӀуманаш ешарий я ладегӀарий интернет чу вуьйлуш. Бес-бесара динаш лаьцна Ӏамадо ша, динаш лаьцна кхидерг бохуша, и хӀумаш кего волавелча тӀера чеккхе динах аравалар хуьлуш. ХӀунда аьлча и яккхий кегош йолу и шеконашна цуьнан жоп дац. Я цо уьш толлуш а дац, тӀаккха цара шайн болх бо. Я Ӏилма дац, я шайца аз дац. И бух бац. Аса. Со хьанах кхийтарчо. ХӀинца даг тӀе хӀан кхочуш, масала. Со кхийта дац хӀинца а аьлчо, чу а ваьлла цо юха-юха, юха-юха йийш дац. Цхьа хая йо цо. Масала, цхьа аз я еш йолу, я гина, я хазан долу хӀума, иза даг тӀе хӀан кхочу, цхьа дицдел дӀадала йиш яц. Корта чу хӀан ца со, масала, корта чу со ца соцуш. Даг тӀе хӀан кхочу, масала, корта чу дагадогӀу суна, я дага а ца догӀуш, гуттар диц а делла дӀадала йиш яц, кхин цкъа а ца дагадогӀу. Хьекъал мичахь ду? Корта чу ду? Да. Даг чу ду дий? Хьекъал дог чу ду дий? Ну, ас деши, ас товар хьахдира, из дац, корта чу йолу клеткаш даг чу ю аьлла дац. Сомаш ду боху, цу тӀе догӀуш ду дуй? Хьекъал дог чу хул ду. Хьекъал мозг чу вай, мозг чур эс. Лелош, мотор бу иза. Мотор тӀаккха, дог хӀу ду тӀаккха? ХӀанз чур, корта чу хӀанз я мозг, яр мотор хул, ши памята дог ду ди? ХӀанз ца флешка олу ду кхойцна? А? А? Даге пересадкаш хичар память хул эс, да? Цу хӀуман вай веш Ӏаш вай со. Даган чу кхочу аьлча, иштта наха дуьйцуш, иштта именно хьекъал олу цунах, муха, разум олу цунах. Иза даг чохь ду олуш, и кхетам и даг чохь бу олуш, хьан дог хийцалуш, Ӏарждалар, и хӀума дина юкъахь ду-кх. Усайминиг хетташ цо элира, иштта даг чохь ду, Къуръан боху вай и даг чохь хилар. ТӀаккха адамаш гӀуллакх тайп-тайпана, цхьа гергара сага юкъа жима йолуша, охьакхетта, корта лазийна цунна, тӀаккха и корта лазийначу гена долуш, гена долуш, цара тидам ца беш, цунна травман тӀе гӀо лучура и муха хуьлу, цхьа болезнь юкъа, нервный клеткаш цхьаъ йохайо я, кхинарш юхуш, ахь лечить ца йича, хьекъал дӀадолу кхинниг. ХӀинца вообще хьекъал доцуш санна иштта адам. Мозг повредить. Да, мозг жималехь повредить дина, ловш масийттаза охьайоьжу, цаьрца тидам ца бина, тӀаккха йоккхалш, мотт Ӏама дӀайоьдуш, хьан дӀаюхана, просто охьаяхана цунна. Уже хьекъал доцуш цхьа иштта хуьлу, иштта ю-кх, хьекъал дац цунна. ТӀаккха цу хӀуманна муха кхета веза, цунна и мозг лазийча хьекъал дӀадаьлла, цунна тӀаккха хьекъал даг чохь ду боху тӀаккха. Оцу хӀуманна и дара суна хаьа. ХӀара инструмент ма ю, хьан мотор боьхна болх ца боккху хьан машина. Шайга кхидӀа цӀена хилар, цу мотор боьхна болх ца боккху. Ай, дог боху, ша са хир ду. Ю, ю, ю. Я, мотор, да. Мотор боьхна бен болх ца бой, а? Са хир ду, да, адамийн са хир ду. Са дуй те. Я, ша боху дог ду. А, са кхин хӀума. Мотор боьхна бен. Са буй, са. Хьекъал еларе, муха ела? А? Мотор боьхна де хьекъал дӀаделла еларе. Дог пересадка елла, мозги ца елла масала. Вайн заманахь. Иза научный вариант ма йи, иза мозгана ег ма йи, цаьрца хьаялча. Ну, асан тахан бахта. Так, хьекъал, хьекъал ас дог чохь хилча, пересадка еллаш хилча, та дог а хеча, масала, кхечара хьекъал. Мохоле ба. А, иштта дац, ба иза. ХӀанз цу мотор бу элира иза, хӀанз мо дуст мегиг да. Дога дац там мотор. Бортовой компьютер, хӀанз дог примерно, мотор, иза как бы мозг цу ма алари. Иштта хуьлу иза, да? Компьютер бу машине полностью дерриг хьекъал ду цу, вай меттала аьлча. Процессор яц цу хьекъал. Ду, хьан бортовой компьютер сердце ду боя, дог ду боя. Яха, яха. Я, бортовой Порок сердца йолуш нах бу, дог нийса болх ца беш, цхьа болх беш йоцуш, ларт са ца дахлуш. Цхьа жимма перепад температура хуьлуш, дагана ницкъ хуьлуш. Ну, цара хьекъал дӀа ца до. Къамел до цара, ша дерг до цара. Хьекъал ду цара, динах кхетуш. Дог лазделла, хьекъал дӀа дезар ма дац иза. Вала, бортовой компьютер иза ца боху. Иштта, оцун, примерно, оцун, иштта, ойла еш Ӏаш вара. Дог сецца ма дац, цу болх беш ма ду цунна. Муьлхха цхьа хӀума почкаш лажи, цхьа фильтрация дӀайолу, я и хилча важа дӀайолу, тӀаккха и хьекъал даг чохь хилча, тӀаккха и дог лазийча, и дӀа ца йолу, а корта лазийча, и дӀайолу, тӀаккха цу хӀуманна, цунна цхьа закономерность олу цунах, версия. И муха ду, хьайн стоп. А гӀунаг дучу хенахь, цхьа момент нисло, а гӀо дерг деш хенахь, и гӀо дуй хаьа хьуна? Дика а гӀо даг йогӀу хьуна, но всё равно хьайн гӀунаг хьадоккху. Ха? Иза ца дала? Даг чу. А, вуьшта мо, ала, масалан, Къуръан чохь дара те, хьадис яра те, вай къамел дара кхузахь дара. Дуй? ХӀинца мем и цу тӀе хиъна ма бац нах. Дагица иштта ду-кх иза. Цхьа хаяч хана. Хьекъал кхузахь хир ду аьлла. Мозг память ю просто. Ӏадбай, вай са муха хир ду, къематдийнахь, кхузигахь хир ду, иштта. Хьекъал волчу са хир долуш дуй вай цигахь? Вай цхьа гена вац. Муха. ДегӀа царна хир ду. Духки. Ма вар хир вац, цундела кач кие. Духчу о киго вай. Бокъала. А? Ма вар хир вац, ши бӀаьрга царна хир ву. Ялсман чохь бац? Цу къематдийнахь ма бац, ялсман чохь ма ца бац. Умничар бац, умничар. Со Хьамиде коган ялсман чохь ву. Вай ам дац, а? Цо да. Хьамиде ког даже бин. Хьамид, вай, вай, ши ког. Ялсман чохь. Аса, яц, йохум ца ехтаун яц. Йохум ца ехтаун яц. ГӀаттош шахир волуш ву хьо. Хьо хила ма хиллара, ма варра ма бес-бесар хила мега, хьо дуьнен чу волуш хила ма хиллара. ХӀинца масала, хӀинца. Хьо диккеш, тӀера хӀумеш, качке хӀокхо, иштта хӀокхо вуй, лаьстан ва, лаьстан хир ва, и болу дуй, я ма ца кхоьс. А, хьай кхочуш, меженаш кхочуш болу ду. А дегӀе ша лаьстан хилар, оцу хилар и ма дац я? Цигахь, изи ишам кхи хир ма дай, даккхий догӀмаш хир ду. А, инцел весаш хир. А, да, и хӀунда хуьлуш дара иштта, массо а меже, хӀунда социальный хӀунда ца хуьлуш вац, хьан дегӀан цунна хуьлуш вац. И аьлла дуй? Муха хӀунда хуьлуш ву, хьо социальный, хила долу цхьа деккъа синах дӀакъаьстина ма дац хьо дуьнен чохь. Дуьнен чохь хӀунда ву хьо тӀаккха? Дуьнен чохь хӀунда ву хьо? Социальный хӀунда вац хьо? Социальный вац со дуьнен чохь. ДегӀа дац социальный? Иштта хӀу гу-кх хьо дац къематдийнахь? Къематдийнахь ялсаманехь я, дегӀ ца оьшу хьо, са бен ца лаьа хьуна. И цхьа биологический процесс яц? Хьо хьайн ма варе дац, хьалагӀоттур ву, амма масала, малайкаца, масала, малайка хьалоцу вай. И социальный ду я дегӀ социальный ду иза? Са дегӀа ду. А, церан ду иштта? Ну, да. Церан догӀмаш вайна гуш долу догӀмаш дац. Вуьшта дика гӀаттийра хьайн, цундела оцу хӀуманашна тӀе тидам бохуьйтуш хуьлу ас гӀийла дуьйцуш дерг, дийцар бахьана. Вайн юкъахьа цхьа цу тайпа долу хӀуманашна, хӀинца и эхарт белхаш уьш схьалаьцча, я до пайхамар, я агӀонаш хуьлийла иза. Уьш схьалаьцча, теша ду вай, нах де дӀадикка кегийча, ваьш хьанах теша ду башха кхеташ а ца хуьлу. Ца довзар. ХӀинца, масала, хьуна кху дуьнен чохьа хьайн дегӀаца воцуш, хӀинца, масала, харжам ло хьуна. Хьайн сацани хила лаарий хьуна аьлча, цхьаннена а луур дац иза. А хӀунда эхартахьа хьуна сацани аьлла сурт хӀоттало хьан цуьнца? Бахьана ду хьан? Ца довзар. Вуьшта бахьана ца довзар аьлча кхин хӀума ду. Бахьана и хӀара дуьне дахар, хӀара ду вайн гуш долу дахар. А вай цига дӀакхаьчча, вай, астагӀфирулла, рузбане хьа ма дийццара, хьо цига дӀакхаьчча, тӀаккха ахь эр ду: «Я лайтани къаддамту ли хьаяти», да, сайн дахарна кечам бина белара ас. Муха дахарна кечам бина белара? Ас-м кечам ма бинера, хаза тоьлла машен хьокхуш, тӀегал цӀенош деш, ва шорта ахча доккхуш, болх меттиг доьшуш, бешаш доьшуьйтуш, важа дерг. Кечам ца бинера ахь дерриге хьан дахарна? Хьуна и дерриге гур а дац. Ахь лорур дац. Кху дуьнен чу хьайн дӀадаханарг хьуна дахар хетар дац. И бохург ду хаьий хьуна? Дуьззина дахар дан дац кху дуьнен чохь. Дуьззина долу дахар эхартахь хир долуш ду. Хьажал, ас кхечу агӀор хьоьга. Хьоьга цхьа ниӀмат я хазахетар, я цхьа хьуна томехь долу хӀума хуьлу хьуна. Хьуна цхьа лазош долу хӀума а хуьлу. Хуьлий? Хьайна тӀехь хилла долу, лазош долу хӀума, хьо лазийна долу хӀума гайталой хьоьга? Массо а ца гайто. Дика ма лазор бай. Ну, хьуна хилла йолу чов. Гуш хуьлий иза хьуна тӀехь? Хьуна дегӀа тӀехь? ДегӀа тӀехула йина йолу чов гуш хуьлу. Хьан дегӀан йина йолу чов гайтало-кх хьоьга? Даган йина ца. Хьайн син йина йолу чов а? Ца гайто. Дика ду. ДегӀан йина йолу чов гайтало, син йинарг ца гайтало. Хьуна хуьлуш долу Ӏазап я муха эр вай? Каш чу Ӏазап син еш Ӏазап хӀу ду? Хьуна хуьлуш долу Ӏазап, хьо веллачул тӀаьхьа. Иза хьуна хьанна хуьлуш ду? Санна хуьлуш. Хьанна хуьлуш ду? Санна. Санна хуьлуш ду. Санна хуьлуш ду, хӀунда аьлча дегӀан халуш ду. ДегӀан тӀехь гуш ма дац, масалан, санна, санна, вай хьалог, вай чекхдаьккхина жайна чу дара аса. Санна Ӏазап ду, амма дегӀан халуш ду иза, гучудолуш дац. Масала, дегӀа тӀе го иза, хӀинца хьан дегӀ лаз ма дийна, хьан са а ма лаздой. Ӏазап барзах дахарехь, дуьнен дахарехь, дахар кхоъ ду. Дуьнен дахар, барзах дахар, эхарт дахар. Дуьнен дахар хьо дуьнен чу ма ваьлла валлалц дерг ду, барзах дахар веллачул тӀаьхьа къематде хӀотталц дерг ду, эхарт дахар къематде хӀоттинчул тӀаьхьа чеккхе йолуш дерг ду. Ас кхаа а дахарехь шен-шен низам ду. Дуьнен дахарехьа хьуна, масала, таӀзар олу вай, Ӏазап олу вай, иза аттох кхета, масалин дало аттох долун дела. Дуьнен чохь хьуна хилла долу Ӏазаппа, иза лазийнарг хьан дегӀ ду, хьан са ду. Амма гуш дерг дегӀ бен дац. Барзах дахарехьа лазийнарг хьан са, хьан дегӀ ду, хьан са ду. Амма гуш дерг са бен дац. ДегӀа са дац. Ахь цундела мел боьха стаг а каш хьадаьстича, хьуна ша ма вар ву иза. Мел чӀогӀа Ӏазапехь верг а. Амма эхарт дахарехьа хьан синна, хьан дегӀанна а цхьатера ду. Бохург хӀун ду хаьий хьуна? Бохург. И эхарт дахар, и дуьззина долу дахар ду шен дерриге маьӀнаш царна. Хьо ХӀинца дуьззина долу дахарехь вац. Хьо барзахе дӀакхаьччи, хьо дуьззина дахарехь вац. Хьо дуьззина дахар дегӀан дерриге чувствош эр дуй цуьнан, массо а агӀор чувствош болх беш долу дахар, хьо эхарт дахарехь хир волуш ву. Вуьшта аьлча, и эхарт дахар цхьа сацани хьо вехар волуш, цхьа фантази яц иза, цхьа туьйра дац иза, цхьа наб кхаьчча гӀан дац иза. Хьо цигахь боккъала сема ву, хьо хӀинца ву наб еш. Вац, ма сахьтехь наб йина ахь тахана? 24 сахьтехь. Кхин 24 сахьтехь еш ма яй, еш ву. ХӀора 24 сахьтана юкъахь. Вуьшта аьлча, 8 сахьтехь йо ахь, масала. Юкъара 8. 60 шарахь ваьхна хьо, маса шарахь йина ахь наб? 20 шарахь наб йина ахь, ойла е. 60 шарахь ваьхча, 20 шарахь, 20 шарахь, ойла е цуьнан боккъала, 20 шо самаваьлла волуш наб йина ахь, дӀадахана хьан. Дахар ду иза тӀаккха. 10 сахьтехь, 15 сахьтехь наб шаьш беш вай ца буьйцу. 8 сахьтехь ахь йинехь иза, дукхахчара уггар лахара еш яц иза. 8 сахьтехь бен ахь ца йинехь хӀора дийнахь бусе. И наб бан 60 шарахь ваьхча, 20 шо декъа набарна дӀадахана. Дахар ду иза тӀаккха. ХӀун бу дахар, хьо велла ца Ӏилла хьо 20 шарахь? 20 шарахь велла ца Ӏилла хьо, дахар ду иза. Хьайга дуьйцург, уллехь дерг, лерехь дерг, цхьа хӀума хаалуш доцуш, велла ма Ӏилла хьо 20 шарахь. ХӀун дахар ду ахь диънарг? Цундела хьан баккъал долу дахар цхьана секундана хьо дӀа а вуьжур воцуш. Хьо ялсаманехь валахь, хьо жоьжахатехь валахь, цхьана секундана хьо дӀа а вуьжур воцуш долу дахар эхарт дахар ду. Цигахь хьо вуьжур вац, кхин цкъа а дӀадели иза. Вели хьо наб йина. Барзах дахарехь ахь наб йийр ю, хьан дегӀо, къематде хӀотталц. ХӀун къематде хӀоттинчул тӀаьхьа дӀадели. Кхин дӀа наб яц. Кхин дӀа цкъаллиг цкъа. Цхьа а чаккхе йоцуш, абадаллалц наб ечара ваьлла хьо. Кхетий хьо, и ду боккъал долу дахар. Цундела цига олуш ду адамо кхетий кхетта: «Я лайтани къаддамту ли хьаяти», да веза, сайн дахаран кечам бина белара аса. Ва дахарехь вацара хьо дуьненан дахарехь? Дахар дацара хьан барзах дахар? Дацара. И дерриге дахар дацара. Дахар хӀара ду хӀинца. Ас кхетар ву иза. Хьан ерриге чувствош царна долу дахар цига хир долуш ду. Хьан санна, хьан дегӀанна дика дерг, вон дерг хаалуш. Кхетий, боккъал долу дахар иза ду цундела. Цуьнах ву хьо цундела боккъал кхета везаш. И боккъал долу дахар ду, и даиманна абадаллалц хьо ваха везаш долу дахар. ТӀаккха цу дахаран муха ца бо кечам, хӀокхунах вай ца кхетаран, цунах вай теша ма-деззара тешарца, иманца вай тӀе ца дахкаран ду вайн и дуьнено вай дӀахьийзадар дерриге. Хьо кӀеззиг вехаш долуш кху дуьненан дахаранна, хӀара дахар хеташ доццушехь и дахар. ХӀара дахар хетача, кхуьнан беш ву хьо кечам. Массо а агӀо. Ва хьо абадаллалц ваха везаш волчу дахарна тӀаккха. Иза Делан къинхетаме ву. А дуьнен чохь ма ву и Дела хьоьца къинхетаме. Хьо дуьнен чохь Делан къинхетам ву, е ву Дала хьалур ду суна рицкъ. Дела комаьрша ву, Дала хьалур ду суна. Дела ва иштта дагардехьа цуьнан цӀераш. Рицкъ луш верг ву, хьалур ду суна цо аьлла, дуьнен чохь хӀунда ца Ӏа болх ца беш Ӏад? Дуьненан гӀуллакхана болх ца беш хӀунда Ӏад ца Ӏа хьо Ӏад, Делан къинхетаме ма ву хьо дуьнен чохь волчу хенахь, комаьрша ма ву иза хьо дуьнен чохь волчу хенахь, рицкъ луш верг ма ву хьо дуьнен чохь волчу хенахь. ХӀунда веллачул тӀаьхьа эхартехь бен и цуьнан къинхетам хьуна ган ца го, хӀунда? Иза ахь кӀорге кегийча, хьо кхеташ вац, я хьо тешаш вац, хьо хьанах тешаш ву хьуна хаа а ца хаьа. Я хьо кхеташ вац, и дахар хӀун ду, я и эхарт хӀун ду. Кхетий, хьо кхеташ волчух а, хьо тешаш волчух а, хьуна хьо хьанах тешаш ву ца хаьа. Хьо хӀинца цигахь долчух хьо ваьлла а вац. Ойла е хӀинца, дац иза иштта. Де АллахӀ къинхетаме ма ву ахь къематден. Къематден АллахӀ къинхетаме ву, цигахь цо паргӀат дахар лур ма ду цо. Вай иштта къинхетаме вац и хьуна хӀинца. Цигахь хьуна рицкъ луш волу и АллахӀ ма ву Ар-Разикъ хӀинца хьуна рицкъ дала. И цигахь волу и Ал-Карим ма ву и комаьрша верг хӀинца, и Ал-Карим. ХӀинца хӀунда ца олу ахь, АллахӀ комаьрша ву, АллахӀ рицкъ луш ву, АллахӀ къинхетаме ву. Цо лур ду суна рицкъа, и комаьрша а ву. Со хӀунда воьду балха, со цуьллий сайн дарсе хӀунда ца воьду, маьждиге хӀунда ца воьду аьлла, охьа хӀунда ца гӀо? Кхетий тӀаккха, хьанах тешаш ву хьо? Ца хаьа адамашна хьанах тешаш ду. А хьал муха ду, ма-дарра дийцича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьнен чохь муха хила аьлла, хьо некхо волуш санна. Хьо некхо волуш санна хила боху, хӀун ду хаьий хьуна? Хьо, масала, Франци воьдуш ву. ДӀавоьдуш, Германи кхаьчча, кӀадвелла со, наб йогӀу суна аьлла, цхьа гостиница лаьцна, садаӀа чу вирзина хьо. СадаӀа чу вирзина, Ӏуьйранна 6 даьлча, кхидӀа новкъа вала везаш ву хьо. Ма хӀинца буьйсанна 10 даьлла, 6 даьлча новкъа вала везаш ву хьо, хӀокху чуьра араваьлла дӀавоьдуш ву хьо. Хьо буьйсех мах дӀа а белла, чу вахана ву хьо. Хьо Ӏуьйранна 6 даллалца чохь хьовсийша хӀокху чохь. ХӀара бос хаза ца хета суна, хӀокху чу цхьа кӀай бос хаза хир бу. Хьан да сиха эмульси да? Вен ара иккхина туькана вон эмульси эс. И тогаш хаза бац, цхьа хаза тогаш, хаза люстр дика хир ма бу, чу люстр оьллина. Ван до неӀ да, тӀехь дика яц и эшна тӀехь. Цхьа дуьллу бронированный дика неӀ, дика неӀ хӀоттош. До чохь, менга хазниг беза суна, чу телевизор важа. Эй, 6 дели. Хьо да, и ду адамийн хьал. Боккъал адам кхеташ хилча, ахь хӀун ду хӀокху дерригена хьо вала а велла дуьсур хилар совнах, хьан цхьа а мах ца беш хьан доьзало а цхьаьна дуьсур ма ду иза хьох тӀехь. Ахь оццул къахьоьгуш гулдинарг хьан доьзална хуьлу ма дац ахь гулдинчун мах. Хьан хӀусамнанна, хьан ден-нанна, хьан йиша-вешина хьо бух дисина, и цунах ирс эцна цхьаннена а хуьлу ма дац, хьуна хастам беш, хьоьца бала кхочуш цхьа а хир ма вац, цхьа а хьан пусар доцуш дӀахьоккхур ма ду царна и хьан бух диснарг. А хӀун дан оьшуш ду хьуна иза тӀаккха? Дика ду дац вай боху и дерриге, хьоьга ма лаха, хьоьга хьанал дерг ма даккха, ма гулде, миллионер ма хила боху дац иза. И кхин хӀума ду, девзаш ду вай, дукха хаза дийцина вай, и ша хӀума ду. Амма хӀунда хьайн важа бакъдолу дахар дицдина, хьо бакъал кхана новкъа ваьлла гена некъ бан безаш ву, 6 даьлча, хьо дӀахахка дезаш ву, цул а хьайн машен чу дотта деза бензин, ва хьайн чохь хӀун ю, даьтта дуй хьаьжна, чӀургаш хӀума лелла юй, яс елла юй хьаьжна, ахь машенна гӀайгӀа бан ца беза, гостиница чу вахана, гостиница чохь амулсет ван гӀертачул а. Ца беза. Амма гостиница чуьра кораш хийца гӀертачул а, цу чуьра люстраш даха гӀертачул а, хьайн машен хьо новкъа дӀаваха везаш ву, суна тешаме машен юй тешар, цуьнан гӀайгӀа бан ца беза ахь иза? Беза де. А муха хир ду, хьо хӀун хьекъал долуш хила веза, хьо хьайн машен йитина, я хьо я дӀаваха везаш воллушехь, гостиница чохь сахьташ да, буьйсех чу веана бен вац хьо, и гостиница кечъеш, са хиллалц хан йоккхий, цу чу ахча а дой, и дӀавоьду хьо. И хӀун Ӏовдал стаг хила веза? И Ӏовдалш ган лаьий хьуна, муьлш бу хаа лаьий хьуна? Вай ша дерш ду хьуна и Ӏовдалш. Пайхамар цундела и Ӏовдал ма хила. ХӀокху дуьнен чохь хьо новкъа волуш санна хила. Хьо дӀавоьдуш ву иштта кху дуьнен чухула чекхваьлла. И хила бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма вай я кхеташ дац, я тешаш дац, тешаш долчух а ваьш хьанах тешаш ду хууш а дац. Ваьш хьанах тешаш ду, вай хууш а дац. Вай хийла хӀуманна тӀехь, цхьа иштта долчу хӀуманна тӀехь тасаделла и цхьа кӀорге и кего гӀертара, аса Ӏалашонна хуьлу вай. Вай дуккха кхеташ ца хуьлу, ваьш хьанах тешаш ду. Тешаш ду боху вай, но хьанах тешаш ву хьо? И цхьа туьйра хета, и цхьа гӀаннабарх дерг хета. А бакъдолу дахар, и эхарт дахар ма ду хьан. Хьан кху дуьнен чохь хьайн сица лазар кхетча, хьоьга и гайта ца ло цхьаннена. Хьайн сица кхетта долу лазар, хьайгахь болу сингаттам, хьайн кийрахь доллуг, хьоьга цхьаннена гайта ца ло. Боккха баланехь адам тахана депресс, стресс бохуш, йоккха цамгарш, баланаш хьийзо миллионашкахь адамаш ма ду тахана дуьнен чохь. Амма цаьргара бала гуш стаг а вац. Нахе гайталуш бала бац цаьрга, сица болу бала бу иза. Кхетий хьо, и бохург ду, ах дахар бен хьо вехаш вац кху дуьнен чохь. Вуьшта аьлча, цхьа ах дахар бен дац хьо, хьан бакъал долу дахар хӀокху дуьнен чохь дерг. Барзахехь важа ах хир ду, хийцадала. Амма эхартахь и дерриге дахар хир ду. Хьан ерриге ялсамани чохь оьшуш долу ниӀмата хьан дегӀана а, хьан синна а хаалуш. Жоьжахати чохь ахь Ӏовш долу Ӏазап а хьан дегӀана а, хьан синна а хаалуш. Бакъ долу дахар, вай ма-аллара, хьан ерриге чувствош царна долу дахар, иза эхарт дахар ду. Оццу кепара долчу цу дахарана иза цуьнан хан абадаллалц ю. Дуьнен чохь хьо билггал хаьа хьуна, билггал массарна а вайн. 100 шо ца олу вай, 200 шо. ХӀинца цхьанний дукха ваха лууш верг хуьлу, сатуьйсуш верг хуьлу, доӀанаш деш верг хир ву. Амма 200 шарахь ша вехар ву аьлла, керста, бусулба суна схьахетарехь, хьекъалехь верг цхьа а хир а вац. 200 шарахь ша вехар вац массарна а хаьа. 100 шарахь ваха мега, масала. Амма 200 шаре Цхьа а вац билггал веруш. Хьо 200 шо бен яц иза. Хьо эхартахь декъа хьесап ца деш лаьттарг ю 50 000 шо. Хьан декъа хьесап дӀадоладаре хьоьжуш, малх тӀе а балийна, милла барам хьо латта веш дерг ду 50 000 шо. Хьо цуьнан эхан, шу эхан ах, хьо масал дакъа веха шу дуьнен чохь. 50 000 шо. Хьо 1000 шо ца веха. Хьан 1 процент я яц, цхьа 0,000001. Ю хьо дуьнен чохь йоккхуш. А цигахь хьан декъахь ойла е, цигахь йолу паргӀато аьлча, вуьшта паргӀато бохург дац иза, паргӀато, хьуна паргӀат хан, хьуна еха хан яхь ойла е, 50 шо гӀаттийначул тӀаьхьа, хӀунда гӀаттийна, хӀун ду, мила ду, мича воьдуш ву, хьан аьлла кхайкхина, цхьаллиг цхьа хӀума доцуш, 50 шо декъа дӀахӀоьттина дуьйцу. Эзар. 50 000 шо. Ай, иза вай ца дуьйцу хьуна, муьлхачу хьесапаца ду и 50 000 шо? Дуьненан хьесапаца я эхартан хьесапаца? Я стигалара хьесапаца, Аллахьан гергара хьесапаца? Аллахьан гергара хьесапаца далахь ма, гуттар къада ма ду. Цигахь цхьа де дуьнен чохь 1000 шо ду. ТӀаккха цигара цхьа де дуьнен чохь 1000 шо хуьлуш ларахь, 50 000 шо и далахь. Калькулятор соцу тӀаккха. Цигара цхьа де мел элира? Дуьнен чуьра 1000 шо. Цигара цхьа де кху дуьнен чу 1000 шо. А. Вай дуьненан хьесапца дуьстич бан, тӀаккха дац и инзаре, 50 000 шарахь хьо лаьтташ ву. ХӀунда гӀаттийна ца дуьйцуш. Цул тӀаьхьа бен хьесап долуш а дац. Дагардалург а дийта. Ахь ойла йой, и абадаллалц боху мел деха дахар ду хьан цигахь хьан дезарг. Хьан дуьнен чу ахь йоккхуш ерг хӀун ю? Ахь хан яц. Хьо кхузара Германи вахал хан яц хьан. Ахь дуьнен чохь йоккхуш ерг. ХӀун адам кхеташ дац тӀаккха. Ша мича хьаьдда доьдуш ду, ша хӀун айбина, я мича тӀедоьдуш ду адам, аса дерригенах кхеташ дац, хьош дац. Цхьа де. Шен хьалха. Иштта ду. Дагардалой. Цхьа юкъе ебу кого. Цундела ма. А? Триллион. Ацхьа, яккха езачуьнга дилча, еха ма яц иза? ХӀума ма яц иза? Дуьнен чу сахьт, минот ма яц иза, иштта дилча. Ну, хан ю-кх, 50 000 шо. Цигахь хьуна хетахь, хьуна и вукху хьан йисина йолчу, кхидӀа яккха езаш йолчу хенахь абадаллалц хьан ваха велле дилча, хӀума ма яц иза? Амма тӀаккха а яккха езаш хан ю-кх. Декъа дӀахӀоьттина. Вечно мол. ТӀаьхьа. Кхача, кхача, чекхйо. 18 миллиард шо ду. 250 миллион. Шо. Ма лаьттар ву хьо тӀаккха. Миллиард? Мел яра? 18 миллиард 250 миллион. Я Аллах, я Аллах. 18 миллиард 250 миллион. Иштта чувство шрите, дигахь, или йоццу яккха гӀийтар ю, цигахь ю. Оццул гӀа латтиг де аьлла, суна вай тахьажа оцу дерг ма декъа. Кхуза оццул латталуш. Массарна цхьатера хир ма яц, яц? Цига латта лой, ца лой хир дац, цига латта дезаш хир ду. Ца лой да, да, да. А. Муса. Ваха, гӀанти. Аллах реза волчарна, дика волчу лелана, праведный нах, гӀазкхи меттахь. Ацарна ца аччакх долуш, иштта хӀума а хир деций? Ду иштта ши ас боху, и мел аччакх далахь аццул ду. Мел миллиард, мел хӀун боху? 18 миллиард. 18 миллион ду-кх, хӀун мел атта далахь, иза мел хала далахь, 18 миллион ду-кх. Миллиард. Миллиард. А, миллиард ду-кх иза. До, вуьйр, цхьана адам шо аьлча, цхьана тоьхча, цхьана аллара. Оццул ханна-м курорте вахана яккха дукха ю, баьхнарг. Иштта ма дай иза, оццул хан яц иза, хьо курортехь валахь, 18 миллиард шо дац иза, хьо декъа латта дезаш. Хьуна бухавала ӀиндагӀ хир ду цигахь, малхи хир ду цигахь. Хьан хьоле хьаьжжина, ахь дуьнен чохь кечдаре хьаьжжина ду. Ай дацахь, и дацахь, 18 миллиард шарахь малхи доцуш, милла барам тӀебалийна малх болуш. ДӀалатта деза хьан? Мел генахь бу тахана латтана малх? БӀаьста мел вахло, кондиционер, вентилятор ва хих вала, дийнахь тахана шот лийцина. Ма халху. А цигахь милла барам тӀебалийна бу, 2 километр бац хьуна генахь. Оццул тӀебалийна бу. Цигахь хьо латта дезаш ву. Латта вийш ву аьлча хьан ца, иштта цхьа гӀалвелла, Ӏаха. Латта вийш ву боху, цигахь хаттар дан дац, хьо лаьттий, хьо латталой, ца латталой, хьан когаш тхьузбаьллий, хьуна хала дуй, хьуна атта дан дац цигахь. Хьо метта валал. Ай, ду цигахь кхин ма дац. Цхьаннен дага догӀур дац меттах вала. Меттах вала. Иштта хаттар дан дац. Вехьаг вац, вац ас. Ваха дага догӀур дац. Ваьлла чу дара теша, гучувер вара теша, со бохуш, тега иштта хӀума хир дац. Хьо латта веш ву цигахь. Хьайн ла, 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 да, ваха ву, хьайга хаттар лачу, хьо гӀур вара, хьо иза а далур дац. Хьо латта веш ву. А, во, дика элира. И программа юкъа чу йиллина. Цо хьакхила ам ба бац, иза бен. Хьо лаца ла, хьа чекхъяла еза программа ю иза. Хетий, иштта цигахь хьа ловзаш дац. А уьш дерриге, вай дуьйцург, уьш дерриге, иза, и ду и бакъ долу дахар. Хьо дуьненан хьасап, хьаьжтӀа долуш долу, хьасап пӀелг хьаькхаш дӀадолуш долу. Хьо цунах кхоьру, а цигахь гоьллалц хьацарехь хир бу нах. ГӀод юккъалц кхиберш, лаггалц кхиберш. Баг ца дахийта гӀерташ, до хилий хьуна кӀорг доцчу ваьлча, кӀорг, иштта баг наггахь. ТулгӀе волчу хенахь бага а оьхуш, хьацар кхиберш ас бухахь. Хьан суна юххехь волу хӀара, хӀара цхьана бертахо вац. Кхетий, хӀара ши когаш тӀехь ву хӀокхахь верг, батт тӀехь ву дӀавоьдуш. ХӀара ши ког боккхуш дӀавоьдуш ву, важа батт тӀехь дӀавоьдуш ву. Муха, ши куьг дина, ши куьг ирхдахана ду, ши ког ирхбахана бу. Батт ю дӀайоьдуш ерг. ХӀаьта цигахь латта вуьйш ву. И ас хьуна кура хаттий шен батт тӀехь, иза мас мел 18 миллиард шарахь латта вуьйш ву, батт тӀехь, хьо-м когаш тӀехь лаьтташ вара, масала. Батт тӀехь латта вуьйш ву, 18 миллиард шарахь. Иштта лаьтташ барш а хир бу, вай. ТӀаккха хьацар чохь берш а хир бу. Хьацар чу олуш, батт тӀе олуш. Массо а агӀора. Я АллахӀ, цо муха кхийта веза? А иза цундела и ду и бакъ долу дахар, и кхераме долу хьал, ахь ойла ян дезарг, хьо самавала везарг. Хьо гостиницехь ву, эй, хӀара да велли сарг. ХӀинца дӀа аравала веш ву хьо Ӏуьйранна, ма диснарг масех сахьт бен дац, хьо дӀаваха веш ву. Йита хӀара хьан ву бахьал бу хӀокхунна царна. Хьайн садаӀа чу вирзина ву хьо. Хьайн долу дӀаваха новкъа вала, хьайн ницкъ гулбан кечаман чу вирзина ву хьо. КхидӀа машен хахкалур яц хьоьга са ца даьӀаш. Цундела и дӀа новкъа вала, цуьнан кечаман чу вирзина ву хьо. Йита хӀара а йити, хӀокху хӀара чу, чохь кху чу амел цу хьакха ца гӀаьрча, кхуза керла куш хӀитто, луьстарш хӀитто ца гӀаьрча, хьайн долу новкъа вала кечам бе. И беш вац цхьа а. ХӀокхахь сихвелла гостиница, хӀара хаза гӀерташ. Сол тӀаьхьа чу бахкинчарна хаза хир ма яй, чохь зезагаш хилча, хаза чохь йогӀуш, хаза хьожа хилча, кузанаш диттича мел дика хир ду. Сиха дитта а диттина, Ӏуьйре дакъо хьаьжжичорш. ТӀе итт хьаькхна, тӀе партоьхна, цхьана агӀор дакъор ду ас сиха. ДӀадохкуш ду-кх. Ахь ойла йича боккъал Ӏовдал ду-кх адам. Ӏовдаллехь дехаш ду-кх адам. Боккъалла. Амма вукху агӀор вай дийцича, вай бохуш дерг ма дац хьоьга. Маша царна хьалаваьлла дӀавижа. Хьан чу веанехь, ванах, хьайн тӀехьара цӀена ара а вала, хьан чу веанехь, чохь цхьа новкъа ерг дӀа са яккха, ва гӀурт юкъа дӀа муха вуьжур ву аьлла, цхьаъ де а яккхий, важа се а яккхий, тӀаккха цӀена яц, цхьа тӀера ерг дӀа а яккхий, керланиг цӀенниг тӀе а йиллий. И кӀеззиг хӀума де. ТӀаккха ара волчу хенахь хьайн тӀехьара дӀа а яккха, хьо цхьа букъарш ву ца алийта. Хьайн тӀехьара мотт нисбай, пхьегӀа дӀайилий. Иштта ара а вала. Кхетий, далочу масаллех. Аццул бу хьан кху дуьненан хила безаш болу кечам. И чу вахча ахь дӀасалуьстур дерриг, ара волуш ахь хьайн тӀехьара дӀадоккхур дерриг. И кечам бу хьан дуьненан хила безаш берг. Хьанал агӀор. А важа йолу дукха хьега сан новкъа вала веш, муха новкъа валарна кечам бан ца беза сан, дегӀе са даийтина, хӀума кхаьллина, дӀатаьӀна, машене хьаьжна. И бу хьан дукхах долу сахьт цу тӀе даха дезаш ду хьан. Адам Ӏовдал ду, доьдуш дац. ДӀадехаш ду. Тешаш ду ша баккхий, эхь ца хеташ. Амма ша хьанах тешам ца хаьа. Ша хьанах тешаш ду ца хаьа, цхьанах тешаш ду ша баккхий адам. И тала дезаш хаттар ду, хӀораммо шен лахьа тала дезаш долу хаттар ду-кх иза. Тешаш вуй со? Валахь тӀаккха, хьенех, тешаш ву багӀехь хьо? Хьала куьзга а хӀотта, ба. Валахь тӀаккха, ахь хӀара хӀунда дина, Далла хьо гуш вуй ца хаьара хьуна? Хьайн ши малик дуй белш тӀехь ца хаьара хьуна, царна гуш вуй ца хаьара хьуна? Доса хьан мерш вуьзу хьо санна долчу адамах-м чӀогӀа диканиг хилла гӀерташ, цунна хьалха-м лечкъира хьо, а Далла хьалха? Уггар хьо хьожа, хьайга хьожучех, уггаре атта верг, уггаре мах ца хетарг АллахӀ хилира хьуна. АллахӀ хилира хьуна. Айхьа деш долчу къинах, Ӏелимнех олуш дешнаш. Ма эхь доцуш хӀума ю хьо, нагахь и эхь хета дезачех уггаре атта верг хьуна АллахӀ хеттехь. Ма боьха керста хӀума ю хьо, нагахь и айхьа дечу хенахь АллахӀна хьо гуш вац аьлла хьуна хеттехь. Кхетий, инзаре дешнаш ду уьш. Адамах лечу хьо вевзачух, гергарчух, чуьрчух. И хьо хьаьжча хьуна гур долчу, хьо гуш волчарна массарна юкъара уггар атта верг АллахӀ хетта хьуна. Ма эхь дайна хӀума ю хьо тӀаккха. Ца хуьлу иза иштта? Амма хӀан, со къайлаваьлла, некъ кор дӀакъевлина, бойнаш тӀе ваьзна, цхьанна ден со гуш вац бах, хьол боьха керста мичахь ву тӀаккха? АллахӀна хьо гуш вац ца баха тӀаккха? Хьол боьха керста мила ву тӀаккха? ХӀетте тӀаккха талла дезаш ду-кх, ванах, тӀаккха вуй со тешаш? Ас ву-м бах, со Ӏеха-м ву ас, хӀун вуй со тешаш? Боккъал хӀотто дезаш долу хаттар ду хӀора дийнахьа а стаг шена хьалха. Со вуй тешаш? Вуй со бусулба? Валлахь, хӀун бусулба ву со? Мила бусулба ву со? Талла дезаш ду иза. ХӀинца. ХӀинца тахана нисло-кх со. Такси чу хин со эшар дӀаяккха аьлча, хӀунда бах цо? Ца еза. Бусулба са гу. А, ву бах? Ца суна. И ду-кх ас цуьнга аьлларг. Мегаш яц, хьарам ю. ХӀо тӀаккха Къуръан дац тихиш. Иштта эшар санна доьшуш дац тӀаккха. Дика ду. ТӀаккха ца йоккхуш, йоккха, ца йоккха, кеган, тӀаккха сацийна вала, ала да, охьавуш ву со. А со ма ву хьо санна бусулба бах. Со ма ву хьо санна бусулба хӀинца. Эшар яра аьлла, охьа хӀунда вуш ву хьо бах. Суна ца хьо хӀун бусулба ву бах ас. АллахӀа хьарам йина эшар, хьо суна ладугӀуш ву, суна ца хьо хӀун бусулба ву. Ахь бусулба ву аьлча чекхдолуш ду иза. ХӀун бусулба ву со? АллахӀа хьарам дина, билггал гуш ду хьуна, хаьа хьуна. Хьо шек дӀа вац, витахь суна лаьа иза иштта. Ва муха АллахӀа хьарам дина иза? А юха хьо цу АллахӀах тешаш ву бах ахь? Муха? Хьуна хӀун ду ца хаьа, хьо хьанах тешаш ву ца хаьа, цундела бах вай. А хьо бусулба ву бах, хьуна хӀун ду ца хаьа бусулба бохург? ХӀун ду бусулба бохург? Бусулба хьо муьтӀахь хилар ду. А вуй хьо муьтӀахь? ХӀокху со ву бусулба бах. А бусулба бохург хӀун ду? МуьтӀахь хилар бохург ду. МуьтӀахь хилар, Далла муьтӀахь хилар Дала бохучуьнца. И цхьаъ варца, хьо цунна муьтӀахь хилар ду. А вуй хӀара муьтӀахь хуьлуш тӀаккха? Вуй иза муьтӀахь хуьлуш? Вац, вац. АллахӀа ма магийна, хьарам йина йолу эшар ладугӀуш муьтӀахь хуьлуш хуьлуй иза? Вац. ТӀаккха хӀун бусулба ву иза? Кхетий вай, до такфир дер агӀо ца юьйцу вай, вуьшта диллачара шен-шен метте чу хӀитто ца еза хӀара кубикаш? Чу хӀиттош елахь, бусулба иштта хуьлуш ву, а хӀара иштта вац, тӀаккха муха ву иза бусулба? А со ву бусулба аьлча чекхдолий, со ма ву хьо санна бусулба. ХӀунда эшар яра аьлла, хӀунда вуш ву хьо? Муха бах? Ас тӀаккха цуьнга хьо хӀун бусулба, суна ца хаьа бах ас. Хьо муха хуьлу бусулба, суна ца хаьа бах ас. Дала хьарам йина ю хьайна хууш яхьа, Дала хьарам йина эшара, ахь дӀаяккха, дӀаяккха аьлча, дӀаяккха хьо реза ца хуьлуш, хьо хӀун бусулба ву бах ас. Муха хуьлу хьо бусулба, хьо бусулба ву аьлла, муха ган деза суна хьуна тӀехь, муха, хӀун билгало ю хьоьгахь ас? Кхетий, иштта дӀадехаш ду адам. Им цундела боккъалла хьалха хӀотто дезаш долу хаттар, лазаме хаттар ду им боккъалла. Вуй со бусулба, ву бахахь, со бусулба хила хӀун дина ас тахана? Со бусулба ца хила, хӀара, хӀара, хӀара дина ас, шорта ду сан дагардан. Амма хила хӀун дина ас, дагарде уьш? Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз, молла буза, маьркӀаж, пхьуьйра кхин? Ас чекхдели иза. ХӀара дерриге а цхьа хӀума ду ахь динарг. Цхьа ламаз дац ахь динарг. Цхьа ламаз ду. ШолгӀа, кхин хӀун дина ахь тахана хьо бусулба хила, дийцахь кхин цхьаъ. Кхин ши, кхин цхьа 10 пӀелг тӀехь дагардан хӀума дийцахь хьо тахана бусулба хилла ала. Кхетий, лазаме хаттар дац иза, боккъалла кхераме хаттар дац иза. Хьо бусулба хилла алий тахана, со бусулба ву, со бусулба хилла дела тахана аса, суна хӀара нисделла долу хӀара хӀума, я хӀара Далла муьтӀахь хилар агӀо, Дала хьарам бина агӀо, Ӏадитар агӀо, ас тахана чекхдаьккхина, хӀара, хӀара, хӀара ду алий, 10 хӀума дагардий хьан пӀелгаш тӀехь? Дуй хьан уьш дагардан? Дац ца боху ас, дуй хьан, хоттуш ву со хьоьга. Дуй хьан далахь Делан къинхетам? Амма билггал хир дуй теша аьлла хета суна. Хьо бусалба ца хилар дагардан дуй хьан 10 хӀума аьлча, иза-м хир ду аьлла хета суна. Вайгахь муьлххачуьнгахь а. Муьлххачуьнгахь а вайгахь, хьо бусалба ца хилар хӀун ду? И Дала мел ма де аьлларг ахь динарг, и хӀора а цхьацца хӀума дона, хьарамчу хьажийна бӀаьрг а доьгӀна долу, ахь баьккхина болу ког а, хьан шадерриге а. Ахь тӀаьхьатеттина долу ламаз, ахь ца дина, дӀа а дех. И шадерриге а. И хьо бусалба ца хилар деш ду. Дац уьш. ХӀокхунна кхечу терминашца ала иза. Хьан эр дара, кхечу терминашца хӀокху вай дуьйцучунах? Вай ца дийцира, вай ца Ӏамийна Ӏакъидатехь. Ийман хӀун ду? Муьлхха а Ӏибадат иза ийманах цхьа дакъа ду. А муьлхха а Ӏеса хӀума керстаналлах цхьа хӀума ду. Керстаналла ду хьарамчу хьо хьажар, хьарам хьо вистхилар, керстаналла ду хьарамчу ахь ладогӀар, хьан эшар, керстаналла ду иза. Кхин а тӀаккха вай хӀара, хьо бусалба ца хилла хьоьгахь хӀара хӀуманаш ду бохуш дерг, декъа хьуна кхуьйсу дешнаш дац уьш, и боккъал долуш шен бух тӀера дуьйцуш ду вай уьш. Бусалба ца хилла тахана маса хӀума дина хьо бусалба вац ала, маса билгало гайтина ахь тахана хьайгара? Маса хӀума гина хьоьгахь тахана, хьуна хьайна, нахана гинарш ца дуьйцу вай, хьуна хьайна. Им лазаме хаттарш ду, лазаме болх бу, кхераме гӀуллакх ду. Хьал ду вай чӀогӀа кхераме. Вай дӀа ма де АллахӀ къинхетаме, вай и къинхетаме АллахӀ хӀинца а ву къинхетаме. И къинхетаме ву АллахӀ аьлла, хьо дӀавоьдуш волу, хьайн рузба а дуьтий, ламаз а дуьтий, дарс а дуьтий, я кхидерг а дуьтий, я Дала тӀедиллинарг дуьтий, хьо дӀавоьдуш долу, хьарам-хьанал ца къастош, хьо дӀавоьдуш болу, хьан болх, и болхахь, и болх хьуна белларг а ву и Раззакъ, и АллахӀ, и Ар-Разикъ, и АллахӀ. И хӀинца волуш ву, и шен къинхетаме волуш, Ар-Рахьман волуш, Ар-Рахьим волуш, кхин а Ал-Карим волуш, комаьрша а волуш. Ал-Мухаймин волуш, ахь дехале а царна хьуна луш волуш. И АллахӀ волуш ма ву, ша йолуш, шен цӀераш санна, куьцаш санна. И АллахӀ хӀинца волуш ма ву, и къематде тӀе а кхачале дуьйна. ТӀаккха кху дуьнен чу хьолахь хьан хӀунда ца олу ахь? И къинхетаме ма ву АллахӀ, АллахӀ хьалур ма ду суна рицкъ, со рузбане вахча а олий, болх бахьа рузбане хӀунда ца воьду хьо? Къинхетаме ма ву АллахӀ, рицкъ луш ма ву АллахӀ олий, хьарам дерг Ӏаддитина хьаналче хӀунда ца ло ахь рицкъ? Рицкъ луш верг АллахӀ ма ву, Ар-Разикъ, Ар-Раззакъ АллахӀ ма ву олий. ХӀунда ца ло ахь? ТӀаккха вуй теша хьо тешаш? Я хьанах теша ву мукъане хаьий хьуна хьо, ахь ву бахахь теша? Хьанах теша ву мукъане хаьий хьуна? Хаттарш ду уьш, яккхий хаттаран хьаьркаш йолуш, жоьпаш, дала жоьпаш дуй ма ца хаьа, хаттарш-м ду, дукха кхераме хаттарш. Иштта дӀаду. ТӀаккха. ДӀадахар вай тӀамаш. Йо, догӀу вай. Нажди. فإن كانت طريقة شيخه نقل المذاهب والاختلاف، нагахь хьан шайхан некъ балахь, бес-бесара мазхӀабаш кегадар, Ӏеламнехан къовсамаш бийцар, хӀокху мазхӀабехь иштта ду, хӀокху мазхӀабехь кхин ду, Ӏеламнехан хӀокхул къовсам бу цу хьокъехь, хӀокхара иштта, хӀокхара вуьшта аьлла бохуш, иштта цу агӀор кегош некъ буй хьан шайхе? ولم يكن له رأي واحد, нийса дерг хӀара ду, аьлла хьуна цхьа билгалдоккхуш, шен цхьа сацам баций цуьнан? Хьуна дерриге билгалдоккху цо, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду, хӀокху мазхӀабехь хӀара ву, хӀокху мазхӀабехь вуьшта бохуш, хьуна шорта хаамаш-м ло цо, информаци-м ло цо хьан. Амма нийса дерг хӀара ду, аьлла хьуна цхьа билгалбоккхуш некъ цуьнан бацахь, قال الغزالي, имам ГӀазалис аьлла хьуна боху ишттачун хьокъехь, فليحذر منه, чӀогӀа ларлойла хьо иштта шайхах аьлла. فإن ضرره أكثر من النفع به, хӀунда аьлча цуьнгара хьуна зе пайданал а алсам хир ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча цо хьо дерриге хаттаршкахь цхьа кегавой дӀавуьгу. ХӀокху мазхӀабехь иштта ду, хӀокху мазхӀабехь кхин ду, хӀокху Ӏеламнехан хӀокхул къовсам бу, хӀокхара и аьлла, хӀокхара важа аьлла, хӀокхеран далил шорта ду, хӀокхеран кхин ду. Новкъахь Ӏаддитина хьо. ХӀинца ахь хӀун дан деза? Муьлхарг ду нийса? Муьлхарг харжа деза? Муьлхачунна тӀе ван веза? Ахь хоржур ду царна. Хьо седа лаьттар дац цу тӀехь кхана, важа дара те нийса дехьа оьккхуш, лам хӀара дара те хьере волуш, хьуна цунах зе чӀогӀа ваххула. Хьуна Ӏеламнехан къовсамаш, мазхӀабашкара дерг, хӀокху мазхӀабехь иштта ву ханам вуьшта бохуш дийцар, уьш а царел тӀаьхьа, уьш хӀора билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, нийса дерг хӀара ду аьлла, билгалдоккхуш хила дезаш ду. И билгалдоккхуш доцуш деккъа хьуна, хӀара, хӀара, хӀара аьлла, некъаш билгалдаьхна, хьо оццу Ӏад вуьтуш шайх вуй, цунах чӀогӀа ларло лаьа. Цунах хьуна зе алсамо хир ду пайдалла. وكذلك иштта يحذر في ابتداء طلبه من المطالعات في تفاريق المصنفات. Иштта ларлур ву шен Ӏилма Ӏамадар юьххьехь, и цхьа даккхий жайнеш я кӀорге долу белхаш тӀекхийдарх. فإنه يضيع زمانه ويفرغ ذهنه, хӀунда аьлча цо эрна хьан хан йойур ю цу балхо, хьан корта кега а бийр бу цо. بل يعطي الكتاب الذي يقرأه, хьайн доьшуш долу жайна дуй, хьайн тӀевоьлла хьалаьцна бу некъ, цу тӀехь яйа и хьайн, الذي يأخذه, я ша лаьцна йолу цу Ӏилмангахь. ХӀун ду хьан лаьцна? Цу тӀехь яйа хьан и хан бах. كليته حتى يتقنه, и хьан ерриге хан цу тӀехь яйа хьан бах, цкъа ай дикка цунах хьо кхетталц, дикка цунах ай киртиг яккхалц. وكذلك иштта يحذر ларлур ву من التنقل من كتاب إلى كتاب, мин цхьана жайни тӀера вукху жайни тӀе эккхаш, хӀокхара дехьа эккхаш, من غير موجب, иштта и дан дезаш цхьа хӀоьттина хьал а доцуш, и леладарх а ларлур ву, فإنه علامة الضجر وعدم الإفلاح, хӀунда аьлча иза декъал ца хила, гӀуллакхехь кхиамаш ца хила билгало ю хьуна иза бах. ХӀара чӀогӀа ахь и лар ца дитча хуьлуш дерг а ду кхо, дуьйцуш дерг. Хийла деша волавелларг, Мисрехь а дукха дайна хӀума ду-кх. Деша хьан вогӀу, мотт Ӏамочу дӀахӀутту. Цхьа масех курс де ваьлча, хӀокху дика дац со до, де марказе хӀотта волу, де волу, цигара сехьа оьккху, дигара де оьккху, цигара оьккхий дӀа цӀа воьду. ХӀара важа цхьа ца яьккхий, амма ханнам ши-кхоъ яккхал хан яй. ХӀокху масех курс йоккхуш, догахь курс йоккхуш, хӀокху я кехат ца хили, кехат агӀор еза. Я дешар ца хили, дешар агӀор деза. Цхьа доцург. Цундела, ай хьалацале, хӀинца ша вай тогӀура ма дийццара, шен хьалхара дуьйна гӀовший зӀе йолуш ду, кху жайно дуьйцуш долу цхьацца долу меттигаш къаьстина. Вай дехьа дийцира, я лоцуш волу шайха, оцу шайх лацале хьалха, иза чӀогӀа ахь талла дезар. Ва и цундела хьо мотт Ӏамочу хӀуттуш валахь, шайх лоцуш валахь, цхьана шайхана тӀелелаш валахь, хьо маьждиге и муьлхха хьайн долчу хӀумангахь дика талла иза. ХӀара ду суна оьшург я дац, хӀара ю сан меттиг я яц, дика талла иза. Истихарат де, дуӀа де, дага вал, хатта хатта, дика талла иза. Ду аьлла и дӀадолийний, хӀинца и дӀахоьцуш дац. И чекхдоккхуш ду. И мотт Ӏамош далахь цӀа чекхъяккха. И хӀинца кхин пайде яц аьлла хьайна гуш далахь цӀа чекхъяккха, хӀинца хӀума дац пайде яц хьан. Жайна далахь хӀума дац чекхдаккха хӀинца. Долийний чекхдаккха хӀинца жайна. Юкъа дуьтуш дац. Иштта кхидӀа. Цундела хӀинца и амал царний Ӏеммарг вуй, и цуьнан дахар а хуьлу иштта. Шен дӀадолийна чекхдоккхуш. ДӀадолийна чекхдоккхуш. И амал ца лаьцнарг, цуьнан дерриге хӀума а хуьлу иштта новкъахь дисина. Цуьнан массо хӀумангахь шен дахарехь, шен доьзалца, массо хӀумангахь а хуьлу цуьнан. Ша долу хӀума долийначохь дуьсуш, цхьа хӀума чекхдоккхуш доцуш. И амал Балха тӀехь, кхечанхьа, новкъаца, массанхьа. И амал лаьцначунна дӀаяккха йиш йий иза, я иштта кхин? Ю дера, шен тӀехь болх бар, нисдар. Ша лоцуш долу хӀума беш болу сацам барехь сиха ца валар, бинчул тӀаьхьа, цу тӀера хӀинца шена ца оьшу аьлла хетанехьа, цу тӀера ца валар, хӀан, оьшу, чекхдаккха оьшу суна кхин ца эшахьа, аьлла, чекхволуш хилар. أما إذا تحققت أهليته, амма хьо цхьа охӀлу хила ваьллехь хӀинца, цхьана тӀегӀан тӀе хьо хьалаваьллехь Ӏилмангахь, وتأكدت معرفته, хьайн Ӏилман довзар хьайн чӀагӀделла даьллехь, فالأولى ألا يدع فنا من العلوم الشرعية إلا نظر فيه, тӀаккха ма Ӏилмангахь цхьа а Ӏилма ма дита, цу чу хьаьжна. ХӀора Ӏилман юкъахь хӀун долу хьажа. Хьайна ца эшахьа а ма дац, цига хӀун ду хуур ду суна, аьлла. ХӀунда аьлча, فإن ساعده القدر وطول العمر على التبحر فيه فذاك. Хьанна хаьа, Делан кхело хьуна яздина а хилла, хьуна дуьнен чохь яккха хан еха а хилла, цу Ӏилмангахь кӀорге яа там бу ахь. وإلا فقد استفاد منه. И кӀорге хьо ца кхачахьа, хӀун хир ду? Пайда эцна хир бу ахь цу Ӏилмангахь, ما يخرج به من عداوة الجهل بذلك العلم. Оцу Ӏилманца хьайн хир долчу жахӀлаллин мостагӀалла хьайгара дӀадоккхур ду. Олуш ма-хиллара, стаг шена ца девзаш хӀуман мостагӀа ву. Шена ца девзаш хӀуман мостагӀа ву. Масалан аьлча, гӀиллакхаш. Бусалба динехь хила дезий ца девзаш верг, и цу гӀиллакхашан мостагӀа. Уьш хила дезаш дац, уьш нохчийн хӀуманаш ду, уьш кхидӀа. Шена ца девзаш долчу хӀуманна мостагӀа хуьлуш ву стаг даимана. Цундела и ца девзаш верг хилла, цу Ӏилман мостагӀа хир вац хьо. Пайда эцна хир бу ахь, и Ӏилма девзаш хир ву, иштта хӀуманаш дуй хууш хир ду хьуна, кхин кӀорге ахь ца яхь. Цундела массо а довзар хьуна тӀе. Бо кӀоргенаш ахь ца яхь, тӀогӀгӀул девзда, массо а Ӏилма довзар чу чекхвалар. Дика хӀума ду хьуна боху. ويعتني من كل فن بالأهم فالأهم. ХӀора Ӏилмангахь тӀаккха терго йойла ахьа коьрта-коьрта долчуьнца. ولا يغفلن عن العمل الذي هو المقصود بالعلم. Амма гӀопал ма хуьлийла хьо, чӀогӀа чӀагӀдина боху цо. ولا يغفلن, ма хуьлийла хьо гӀопал, عن العمل الذي هو المقصود بالعلم. Цу Ӏилман Ӏалашо йолу, хӀун ду иза? Цу Ӏилман Ӏалашо хӀун ю? Ӏибадат дар. Далла Ӏибадат дар. Цу Ӏилман Ӏалашо йолу, цу Ӏибадатан цунах гӀопал ма хуьлийла хьо. Со Ӏилма Ӏамош ву, сан йиш яц, со жайнаш доьшуш ву, сан йиш яц, али, Ӏибадатан гӀопал ма хуьлийла хьо. ТӀаккха хаттар, дуьненан хӀуманца муха хуьлу хьо тӀаккха гӀопал цу Ӏибадатан? И боху, дуьненан охьатаса яхар Ӏибадатан чу волу боху дац, амма коьрта дерг. И дӀахеца йиш яц кхин. Коьрта дерг иза лардан дезаш дерг а ду. الثالث, кхозлагӀа дерг, أن يصحح ما يقرأه قبل حفظه تصحيحا متقنا. Хьакхи чӀогӀа коьрта дерг дац вайн, иштта чекхдолу. Шен дагахь Ӏамо лерина йолу хӀума, мутаӀаллиман шен хӀора дийнахь дагахь Ӏамош йолу хӀума ю иза, и дагахь Ӏамаялле цкъа дикка шен гӀалат хӀума нисдойтийла цо. Шайхан тӀе дӀаешна хуьлийла иза, أو على غيره ممن يعينه, я шена гӀо дан цхьана кхечунна хуьлийла иза, башхалла яц, и нийса хууш волчунна дӀаешна аят далахь иза, хьадис далахь иза, я байтанча ялахь иза, я кхин жайна ялахь, хьан дагахь Ӏамо лерина йолу хӀума, гӀалатаца ца Ӏамош юха и нисдан хала хуьлу. Цундела цхьа гӀалат хьайн нис а дина, тӀаккха Ӏамо йолуш. ثم يحفظه, тӀаккха Ӏамо йолуш, بعد ذلك, цул тӀаьхьа, حفظا محكما, дикка. ثم يكرره عليه بعد حفظه تكرارا جيدا, тӀаккха Ӏаминчул тӀаьхьа дикка юха-юха карла а йохийла цо, ثم يتعاهده في أوقات يقررها لتكرار ماضيه, цуьнан дӀадаханарг юха карладоккхуш а хуьлийла иза, иштта шена Ӏадат лоцийла цо. ولا يحفظ شيئا قبل تصحيحه, ша иза шен гӀалат нисдалле хьалха хӀума Ӏама а ма дойла цо, لأنه يقع في التحريف والتصحيف, тӀаккха гӀалаташ и галдахар тӀе воду иза цо ша Ӏамош долу дешнаш. وقد تقدم, вайна дехьа дийцина дӀадахара, أن العلم لا يؤخذ من الكتب, Ӏилма жайнаш чуьра Ӏамош дац аьлла. فإنه من أضر المفاسد, хӀунда аьлча иза, и Ӏилма жайнаш чуьра схьаэцар хӀун ду? من أضر المفاسد, уггар даккхийчех долу зен ду хьуна иза. Мел чӀогӀа даггара а эли. Мел чӀогӀа са даггара а эли. من أضر المفاسد. Зенашах ду ца боху, уггар даккхий долчу зенашах ду хьуна боху. Ӏилма жайнаш чуьра Ӏамадар. Вай муха, Ӏилма дац иза, пайде дац иза, мичара Ӏамийча дац. Уггар даккхий зенашах ду жайнаш чуьра Ӏилма Ӏамадар. Ша вахана, суна Ӏарбу мотт хаьа, соьга жайна дешало, хӀокхахь дошам ю, я догахь жайнаш ду, аьлла Ӏамош долу Ӏилма уггар даккхийчех долу зе ду хьуна боху. Уггар вайна тахана бале даьлла долу Ӏилма и ду. Уггаре вайна и берриге бохам беана долу Ӏилма, и Ӏилма ду. Жайнаш чуьра Ӏамийна долу Ӏилма, цхьа вийча шайх воцуш, тӀелаьлла Ӏилма, кхетам схьабелла цхьа а воцуш, Ӏамийна долу Ӏилма. وينبغي أن يحضر معه الدواة والقلم والسكين للتصحيح. ТӀаккха шеца Ӏилма мажлисе вогӀучу хенахь къолам, бег къолам, ирба, урса, шайх чу-Ӏуттур, шен гӀалат хӀума нисдан, йоза дӀахӀотта хила деза хьуна цигахь. ولضبط ما يصححه لغة وإعرابا, Ӏарбу мотт агӀор, грамматика агӀор нисдаллал гӀалат нисдан. وإذا رد الشيخ عليه لفظة, нагахь шайхо цо жайна дӀадоьшучу хенахь аьлла долу цхьа дош, иштта дац, вуьшта ду аьллехь, وظن أن رده خلاف الصواب, أو علمه, цуьнан моьттий, я хии цуьнан билггала, шайхо и нийса ца бахий. ТӀаккха хӀун до? كرر اللفظة مع ما قبلها لينتبه لها الشيخ. И дош, цуьнан хьалхара дош царна цунах хӀоьттина, юха дӀаэр ду ахьа иза бах. Масала, ممن يعينه аьлла дӀадийший ас? Масала, дӀадийший цхьамма? Шайхо يعينه элира. Хьуна билггал хаьа хӀокхахь يعينه хила дезий. Я хета хьуна хила дезарий теша аьлла. ХӀун до ахь? يعينه ма ду хӀокхахь, ца олу. Я يعينه ала ца деза иза хӀокхахь, хӀара важа ма ду, грамматика ала ца юьйцу кхахь. Мелхо и кхетар волуш, цуьнга самайойтур йолуш, цуьнан хьалхара дашца царна аьлча, хӀинца хӀокхахь хьарф хила еза хаьа цуьнан. Юха олу кхахь: ممن يعينه. Цо, и цо аьлларг дарий, цо يعينه барий, ممن يعينه аьлла, цо аьлларг олучу хенахь, цуьнан хьалхара дашца царна олахь, тӀаккха и кхета ша нийса аьлла, тӀаккха цо ша يعينه юха хьао. И вай дехьа дийцина йолу и гӀиллакх агӀо. Юкъа иза, воккхачуьнца йолу. مع ما قبلها لينتبه لها الشيخ. أو يأتي بلفظ الصواب على سبيل الاستفهام, я нийса дерг дуй, иза хоттучу кепехь эр ду цо иза. يعينه аьлла, масала. Иштта аьлла, нийса йолу кепа, иштта дуй иза аьлла. فربما وقع ذلك سهوا, хьанга а шайх ца хууш даьлла хила тарло цуьнга. سبق لسان لغفلة, я ойла еш ца хилар бахьана долуш, мотт хьалха иккхина даьлла хила тарло цуьнга иза. ولا يقل, ахь ма олийла цуьнга, بل هي كذا, хӀара иштта ма ду, ма олийла ахь. Цо цхьа аьллехь, хӀара иштта ма ду, ма олийла ахь цуьнга. فإن رجع الشيخ إلى الصواب فلا كلام. ТӀаккха шайхо, хӀинца хьалхара йинчу кепаца, я цуьнан хьалхарчу царна юха аьлла иза, я иштта аьлла хаттарш, хоттуш санна кеп хоттуш аьлла иза, аьллачул тӀаьхьа шайха, иштта дона аьлла, нийса дерг цо хӀинца нисдина, шен гӀалат цо нисдина, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин цхьа къамел а дац цунна боху. Суна хаам хаьара, иштта дуй, суна хетам хийтира хьуна, суна иштта дагадеара хьуна, кхин хьан комментарий оьшуш яц цигахь. Цо шайхо нисдина, и нисдар яра, кхуза коьрта Ӏалашо нисдина, и чекхдаьлла, иза дӀахӀутту кхидӀа. Цхьа а ма ца хилча санна, тӀехдаьллийта иза боху. ХӀинца и гӀалат ваьлла, и цу тӀе мохур тухуш хуьлуш ма вай хьо, цундела и мохур ца оьшу цига тӀетоха, дӀа тӀехвала цунна боху. Коьрта дерг гӀалат нисделла, дӀаяхийта кхидӀа. فإن لم ينتبه قال, нагахь шайх хӀинца кхета ца кхеттехь цу гӀалатлонах, тӀаккха хӀун эр ду? فهل يجوز فيها كذا؟ Иштта аьлча мегар дуй кхузахь аьлла. يعينه боху цо, ахьа, يعينه аьлча нийса хуьлий кхузахь, иштта мегий кхузахь, иштта ала, и хьаьрча мегий кхузахь, масала. Хоттуш кеп хоттуш ву кхо. فإن رجع الشيخ إلى الصواب فلا كلام. Нагахь шайха юха шен къамелах кхетахь, тӀаккха кхин цхьа къамел дац. فإن ترك، وإلا ترك تحقيقها إلى مجلس آخر بتلطف. Нагахь хӀинца и ца кхеттехь, тӀаккха юха ма дац, тӀедогӀу дарс яц, кхечу агӀор хьожур ву со аьлла, дӀа тӀехвала цунах боху. Хьуна хаьа билггал цо динарг гӀалат дуй хӀума дац, хӀинца яхь, хьайна тӀе мохур тоьхна билггал даккха дезаш сихо йолуш хӀума дац, дӀа тӀехвала, дӀа тӀехдалийта и гӀалат. И гӀалат ша ма дара, Ӏаддита иза боху. ГӀалат волуш хуьлу хӀума. لاحتمال أن يكون الصواب مع الشيخ, хӀунда аьлча хила а ма тарлой, гӀалваьлларг хьо хила, гӀалат хьоьгара даьлла хила а ма тарлой, тӀаккха дӀавахча ахьа а ойла йийр ю, цо а ойла йийр ю, юха мажлисехь ша-шах нисдала тарлой, ца тарлохь, ца нислохь а цхьана кхечу агӀор, кӀечу агӀор билггал дийр ду ахь иза, хӀинца билггал даккха дезаш иза лахь а ца лахь а, хьажа, хӀокхахь аса ара ма боху, важа ма боху бохуш, и чӀогӀа цунах хьо тасавала, и шайх гӀалат ваьлли, ахь доказать дан оьшуш хӀума дац цигахь боху. وكذلك إذا تحقق خطأ الشيخ في جواب مسألة لا يفوت تحقيقه ولا يعسر تداركه. Иштта шайха билггал даьллехь, цуьнан цхьана хаттаран жоьпехь и гӀалат ваьлли, لا يفوت تحقيقه ولا يعسر تداركه. Иза билггал даккхар кхин тӀаьхьа дуьсуш хӀума а дац, я цуьнан тӀекхиар кхин хала долуш хӀума а дац, иштта цхьана хаттарехь гӀалат ваьлли иза, гӀалат ваьлли хьуна гуш ду, я кхечарна гуш ду, Ӏаддита хӀинца, и нисдан гӀерташ, къахьега оьшуш хӀума дац хьуна боху. ДӀа тӀехдалийта хӀинца боху. ХӀинца цхьа доккха хӀума дац цигахь дерг. Масала, ас цхьа хӀума иштта аьллехь, я ахь цхьа хӀума иштта аьллехь, хаьа, кхечарна и иштта даций, цхьа кӀезиг хӀуманна тӀехь ду иза, масала, я кхетар болуш долу хӀума ду иза, я юха карладер долуш долу хӀума ду иза, дӀа тӀехдалийта хӀума дац боху. فإن كان كذلك, нагахь иштта далахь, كالكتابة في رقاع الاستفتاء, цхьа кехат тӀе яздай, масала, хӀума дер ахь, وكون السائل غريبا, нагахь И хаттар динарг, цхьа кхечанхьа тӀевеана ву, أو بعيد الدار, я генахь Ӏаш ву иза, أو مشنعا, я цхьа сиха эладита даржор долуш ву иза. ТӀаккха хӀун до ахь? ХӀинца хьайн шайх ларво ахь, тӀаккха хӀун до ахь? تعين تنبيه الشيخ على ذلك في الحال, хӀинца хьолехьа билгалдаккха хӀинца. ХӀинца цуьнан хӀума ду ахь лардеш дерг. ХӀокхахьа, масала, хӀора дин дарций, я хӀора дарций лелаш болчарна, царна юха а нислур ю и гӀалат нисдалар, и гӀалат хиллехьа, иштта тӀекхиар, я и санна дерг юха догӀур ду. Амма до цхьа наггахь вогӀуш верг, веана а волуш, я цхьа сиха эладита даржош верг, веана а волуш, и гӀалат нисъеллехьа, хӀинца хаьа хьуна цо дадийна арадаьккхина, цунах цхьа эладита дийр дуй, тӀаккха хьан шайх вуьйцур вуй, цундела и ца хилийта, и шайхе агӀо ларъеш, хӀинца билгал до ахь цуьнан хьолехь, и тӀех ца долуьйту ахь, بإشارة أو تصريح, хьайн лаахь ишарца билгалдаккха цуьнан, иштта гӀуллакх дацахь, иштта ма-дарра дӀаалий билгалдаккха цуьнан, хӀинца ахь ларвеш верг хьайн шайх ву бах. فإن ترك ذلك خيانة للشيخ, хӀинца ахь билгал ца даккхар ма хьо хьайн шайхана ямарт хилар ду хьуна бах. فيجب نصحه بتلفظه لذلك بما أمكن من تلطف أو غيره. ТӀаккха цундела хьуна тӀехь ваджиб хуьлу хӀинца хьехар дар, и нийса дерг билгалдаккхар, амма кӀеда-мерза ма хуьлу. وإذا وقف على مكان كتب قبالته بلغ العرض والتصحيح. Нагахь жайнаш долчу метте жайна гайтина, муха агӀор, цхьана агӀор билгалдоккхур ду ахь. Иштта хӀара гӀиллакхаш, тӀаккха деца-ненаца дерг. Деца-ненаца охьакхуссий, охьакхуий, ахь нийса ца бах. Хьайна мотт бийца Ӏамийна долу ден-нене цу кепара мотт лебеш ца хуьлу. Ахь нийса ца бах. Цара харц бахахь, уьш нийса бу. Хьо ву харц верг. ХӀинца кху дуьйцуш долу и гӀиллакхаш вай хӀоразза карладоккхуш ма хилара, иза декъа долу шайхаца, Ӏелам стагаца. Цхьа а вай цуьнца, Ӏелам стагаца охьаховший, и цуьнан Ӏалашонна Ӏамош дац вай уьш. ХӀора и гӀиллакхаш а хьайн уггар хьалха деца-ненаца лардан дезаш долу гӀиллакхаш ду. Деца-ненаца цара цхьа гӀалатло йинехь, и билгалдоккхуш, хьажа, дада, ахь нийса ма ца бах, олуш ца хуьлу. И нийса цо ца бахий, цхьана агӀор кӀеда-мерза, иштта бахий ахь, а иштта аьлча нийса хир дарий, иштта дича нийса хир дарий, хьуна хаьа билггал цо нийса гойтуш даций, амма ахьа и нийса дерг гойтуш олу, иштта дича муха хир дара теша, иштта дича нийса хир дарий теша, олий. Цо хӀа аьлла шечунна тӀехь бахьа дика ду, и цунна луург де. ТӀаккха и нийса даций галдаьлла хиъчахьана, тӀаккха юха цо ша нисдойтур ду хьоьга. ХӀумма хир дац хьуна. Амма хьуна сийлалла хир ю хьан гӀиллакх. Хьан доьзало хьоьца и гӀиллакх юха кхана схьа а хӀиттор ду хьуна. Иштта хила дезаш долу гӀиллакх ду. Деца-ненаца кхидӀа муьлхха хьан ларам болу воккхачуьнца а хила дезаш долу. ГӀалат ваьлла, ахьа хӀокхахь нийса ца бах, хӀара иштта дац, хӀара иштта хила дезаш ду, цу кепара хуьлуш хила ца хуьлу. Хаттар кепехь, хӀара иштта хилча муха хир дара теша? ХӀара иштта хила-м ца деза, иштта хилча волий дарий теша? Хотта ахь, тӀаккха къобалдахь до цо иза, кхетахь кхета иза нийса долчух, ца кхетахь цо бохург де. Цуьнан гайта и гӀалат цунах муха хуьлу, цуьнан тӀаьхьа, цу гӀалатонан тӀаьхье муха хуьлу. ТӀаккха хӀинца ас элирий хьоьга ма бах, кхана тӀаккха юха меркӀа иза ма детта. Цуьнан шена гуш дона иза, ахь элирий ца баьхча, хьо чӀогӀа стаг хила ца гӀерташ. И хьо гуттар а гӀиллакх ца хилар ду. Ас иштта ма элира хьоьга, ас ца бехара хьоьга. Гой хьуна хӀинца ахь де хьуна. Да, дац иштта дерг. Иза ма вац Ӏовдал, и да валахь, и нана далахь. Цунна хаьа иза. И ша ма баххара диний дела хилли и нийса доцург. ХӀинца ахь тӀе туьха диц оьшуш ма дац. ДӀа тӀехдаьлла хилла, дӀа тӀехдаьлла. Цхьа а галдала хӀума дац, мелхо уьш холчу хӀиттинехь хьо дог эца дезаш ву. Вай, хӀара ас аьлла де хьуна, хӀара ас нийса ца дайта хьуна, цхьа а проблема яц. ХӀун хилла дича, долуш хилар иза-м. Нийса дичи гал долуш дерг а хуьлу, цхьа а галдаьлла хӀума дац, цхьа а ампал йолуш хӀума дац, хӀинца дукха сиха юхадийр ду. Аьлла, хьайн ден-ненан дог оьцу-кх ахь. ТӀаккха и дог кхана хьан доьзало хьан оьцур ду. Амма ахь туьйсуш долу туьха, туьха дийцахь, и туьха хьуна а туьйсур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.